Маршо, Мурад. А, цхьа ваххабист хьан веана хьуна? ХӀокху чу хьадуьйла бахкал хьан веана со. Ваххабиш хьадуьйла аьлча, тӀаккха со ма ву аьлла хьан веана со. Со хӀара хьаллеттагина чу ваьллера сагатлуш, Ӏаш вара со хӀокху чу TikTok чу хьоьжуш, ю рас яла, значок йина хьаллетта. Нормально. Чу ваьлла, хӀара ваххабисташ гуш бац хӀокху чохь. Кхарех цхьа жима хьажи муьрийча бан хьожур вара-кх. Цхьаболу бу, хьаболу бара цара. ХӀун ду цигахь, ветеран, хьо муха волу? Немцаш хьийзам ца во? Schnell, schnell, los, los боху. Аха, хӀинца пока нормально. Туьйра ду, Курске со лелаш вац, всё равно хӀинца меттаван гӀерташ волуш ву сейчас. Не до этого. ХӀора ду-кх. Ражим садаӀар метта ца хуьлуш, и дӀа ца йолуш шаьш ву-кх со. ХӀара яхъелла суна. Обычно иштта цхьа баттахь лаьтташ хилар суна уже, хӀара масийтта батте аьлла, дӀа ца йолуш шаьш ву-кх меттаван гӀерташ. Так нормально. Иштта кхин ма дац. Мурад, а и ваххабисташ бича бу аьлла, хӀаш, и дагеанийра суна цхьа ролик, цхьа бераш дацара, нам нужны наши ваххабисты бохуш. Да, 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 и дага ца деара хьуна суна, и в конце тӀетухур ма дара аса дагадеана. Нам нужны наши ваххабисты аьлла. Оцара украинчий, цигахь болчу нохчаший йина трюк гирий шуна, Фарго, цӀахь болчарна? Со вообще царна следить деш вац, хьожуш вац со украинский кхидерш. ХӀун ду цигахь? Хьуьлла цӀахь йолу гӀазкхаш кӀелъяхнарш ю и цигахь йолу молодёжь яц, эца доьшуш йолу, эца цхьацца училищкахь, институташкахь, царна пропаганда чу юттуш, Украинехь болу тӀом, короче, беза тӀом бу там, и, ну, обычная пропаганда. И, короче, шайн дагахь, шайн российский военный часть связи бевлла через видеосвязь. Царна гарз олийта гӀерташ бохкуш болу связи велларг нохчий, украинец ву кхаьрца. Цхьа жима къамел дина, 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 раз аьлла, Ичкери байракх хьала яьккхина. ХӀара ю шуна вай байракх, хӀара ю шуна вай пачхьалкх, и нах шу ӀегӀа деш, шу чу кхийса кечдеш бу шуна хӀара нах бохуш. И раз олу вукхара отключить йо видео. Украинаца бала хила беза, Фарго. Украина толахь бен вайн толам хир болуш бац. Украина ца толахь, вай маршонна кхин цхьа а сагатдан оьшуш дац. Наша свобода зависит от Украины. Поэтому кхин вайца бала болуш цхьа а вац. Но хӀинца Вообще бала болуш цхьа а вац кхойца, абсолютно. И Крымехь эццахь жима нагрузка мина вон эца украинцашца, и дронашца, и Нагрузкин ца а уьш ам царан, короче, катоххий, да, арадовлу, юха тӀехь арадовлу, кхуьур дац шу бохуш. А, хӀинца цара юкъа тӀехь и middle strike, средней дальности, они могут уже до 100 килограмм, 200 килограмм. Взрывчатка ялуш, я до короткий чем иш ген ца дола. Ну, 100-200 километр доьлхуш деш, и Чонгарский мост. А, жим дохийна дара цара, и кхин дабит деш, короче, ци шу хьал ду-кх цаьрца хӀотти. А и Ростов, и Мариуполь, Кремле хьабохуш болу неӀ, они уже контролируют его. Тишу хьал долуш тера ду. Да, это только начало, да, начало, то это только начало, бац. И заправка полностью всё, цигахь даже бензин доцуш хьал ду церан. Цига бензин даш йохуш йолу бензовозкаш царна лоьлгӀича, некъаш обстреливать деш. Дика лаг лаьцна цара церан цигахь. Нормально, короче. Ну, дальнейшем кхин алсам дер долуш ду-кх и Россия, налёташ алсам йойр ю, уже церан и ракеташ ма юй цара еш Украино. И эти ракеты будут летать в дальнейшем. Дала мукъалахь. Будут гореть российские города. Церан задача хӀун ю бара? ХӀинца адаман тӀехь хаа а далийтина, чтоб раскол внутри России дуй. Вот и езаш. ХӀунда аьлча уже бензин ца хилча, цхьацца продукташ къинъелла хилча. Ах, водительш дӀасалелаш бац, бах, ца баьхьа, бах. Вот и повторение Первой мировой войны 17-го года, вот и ситуация. Раскол внутри элит ю кхеран. Айдя бул ахчанаш, бизнес, баьллам яха волавелча уже. Вначале как-то цхьа зе лара реза хир бу уьш, но когда пхи шара, ялх шара дӀадоьдуш, и конца не видно, а кхин цунна тӀе дало гӀерташ бу-кх уьш. А уьш цхьа тола а тоьлла тӀемца аьлла, вот иза хир а, но раскол ю царна гӀазкхаш юкъехь, Дала мукъ лахь, вот и юкъ. И война, вот и ца хилахь, вай кхин шанс яц. Вай тӀом бочени, вай цкъа дуьххьара тӀом ма, действительно, цхьа пачхьалкх хӀума аьлла бира вай шолгӀа тӀом ма, ваьш хӀун леладо ца хууш беш бара и тӀом ма, и дӀабирчи пачхьалкх вала гӀерташ уьш бацара вайна, хууш ду, да, джихад дара церниг. ТӀаккха тахана вайн кхин гӀо хир долуш хӀума дац. ХӀунда аьлча вай джихад бахахь, я Украино цхьаммо вайна гӀо дийр дац, вай шариат, халифат бохуш, цхьаммо Европо гӀо дийр дац вайна. Вот эцу некъа тӀехь вай кхин юха кхин цхьаъ бичи бац, вай барт хилчи, къоман барт хилчи, джихад дан гӀерташ хилча, барт хилчи вай гума далур дац. Единственное, Западан тӀе а дирзина. Цига шанс ю-кх вай. И Украина толахь бац, Украина тола а тоьлла, Россия йохахь, пачхьалкх вала. Да, да, Россия йохахь вай ю, джихадаш бахахь вай пачхьалкх кхуллур яц. Ветеран, и оцу Украину заставить еш ма ю яра Европа, Запад, оцу Россия. И церан имперский и система, и церан коьртехь йолу и боьгӀумаш дӀа а йохуш. Цу Россия дӀакъаста лууш долу къаьмнаш дӀа а къостича, стопроцентный демократический пачхьалкх йолуш Россия. Цкъа а цо кхин цхьанний угрожать дийр доцуш, оцу хьоле и йига лууш берш украинцаш бу, потому что им это в их интересах. Они поняли, шайн йина йолу, шайн гаранти елла, шайгара ядерный дӀа а эцна, шайна хӀинца бина болу тешнабехк буй, и это им на все времена урок ю. Да, нынешняя граница России сохранится. Поэтому у Украины есть возможность и хӀуман добиться да. И Россия оцу хьоле йига. И хаа хууш сагатдеш бу гӀазкхи. Потому что Украине возможность ю хаьа царна. Украина поддерживать еш ю. Самый главный берш буй дуьнен чохь, цара поддерживать еш ю Украина. Цундела вай маршо Украине хьолех зависимый ю. Цу Украино диннарг хир ду вайна а. Хьо ваьлча цхьа а син суна хӀун го, если Россия нынешних границах сохранится дича, цхьанне Украина заинтересованный хир, кхиниш хир ваьлла ца хета суна цхьа. ХӀунда аьлча и тахана сохранится дой, цхьа жима хан яьлча, ю меттах бовлуш, меттах бовр буш. Но цхьа жима хан яьлча, чу са деача, кхин ца хилча даже цхьа еш дӀакъаьстчи ба, иза масит декъе ца екъаха, дӀакъаьстчи хьа, юханехьа цхьа Нохчийчоь хьаяккха езий, хӀара шай хилла юй хьалха бохуш дац цхьа Украина мо ю кочбан, и территорияш шай хилла ярий, Малороссия, Новороссия бохуш дац. Иштта болийна ма бай цигахь, цхьа бахьанаш локху цаьрца цигахь. Украина иштта коча бахана ма бай уьш. Крым шайх хилли, Хрущевс дӀабеллери. Акхар от Днепра шай юй бохуш, иштта метта боккху шу ца деъча. Чтоб этого не повторилось, цхьа кхоъ-йиъ пачхьалкх юй, иштта цхьа екъа а яа. Мандат юй до Германии после Второй мировой войны еа муха екъа, но потом далее вовшахкхетийтира цара. Екъа а яа, иштта цхьа пачхьалкхаша управлять деш пока уьш. ХӀунда ца яхь, и цхьа кӀур хир бу, екъа йолаелча бан иза. Цхьа Китай Сибиран коча яр, тӀаккха цхьа хьан коча яр, цо тар йоькъу, хӀара цхьа отдельно пачхьалкхаш ваьлла дуй, цхьаьнгге дӀаса ца ийзийта. Ну, шен территориальный Китай претензияш ю шу, вот мичахь ю-кх церан цхьа претензия. Вот шен территори хьаэца, Япони ю шу, Сахалин шу яр. Важари Финлянди шу ма ю, хӀа, шайн латта, вот иза хьаэца. Шен йол-йолчу хьаэцна, вот, важа екъа а яа, шен давайте аьлла, дац, чу са ца даийта. Но хӀара хьадаьхна долу латташ а, хьалха хилчарна дӀадала деза. Финляндии надо вернуть земли, да. Кхечарна дӀадала деза. Иштта ю ма дина бан иза. Ну, юхане объединить, цхьа хан яьлча, всё равно уьш чу са деъча меттах болу-кх уьш. Но это несколько раз история России юха чу са догӀу хилла-кх цаьрга. Хилла-кх. Цхьа жима хан яьлча чу са догӀу цаьрга. СССР хуьлу, ю, Россия хуьлу, ю, хӀинца хӀара кхин хуьлу. Схьа-кх уьш. Бекъа безаш нах бу-кх, бекъа беза-кх уьш. Ну да, дела, цхьанна деха ма бац и тешам оха дуьненахь, потому что и тешам ца хилар бохург хӀун ду? Не в том смысле, как Россиях санна тешам бац бохург дац и. Просто хӀоранна шайн интерес ю на первом месте, кроме чеченцев. Нохчий боцчеран оха дуьнен чохь массеран шайн интерес на первом месте ю. Кхетий? Цундела и шайн интерес на первом месте хиларе терра шайна выгодно долу хӀума дуй, и любой чо до, это понятно, это и нормально. Любой чо деш хӀума ма дуй и шен интерес. Я цхьа нехан дуьхьа цо хӀума дан ма ца дой, шен дуьхьа деш ма дуй цо шадерг. Иза дуй тӀаккха. Но тем не менее, изменениш юй, уьш хир йолуш ю. Изменениш хир ю, хӀара хӀинца лаьтташ долу хьал дӀадер ду, в любом случае, карча муха керчар ду, и хуур дац. Ну, прогноз юй. Ну, вай тахана хьекъал долуш болу нах вайна юкъахь кӀезиг хилар бахьана долуш, данный момент кӀезиг хилар бахьана долуш, вероятная опасность. Вай юха а ӀегӀадан или вай юха а цхьа использовать дан опасность ю. Потому что Ӏовдалнаш буй, политикан далёкий нах буй, уьш дукха бу. ХӀокху хьолан лелаш а. ТӀаккха и хьекъал долу кӀезиг берш ца ларабо, уьш поддержать ца бо, хӀунда аьлча хьекъал доцучун, оцу хьекъал долчо дуьйцург хӀун ду ца хаьа. Цундела, но факт, что хӀинца долчул гӀоле дер ду, Россия в любом случае заставить йийр ю, хӀунда аьлча с каждым днём, вот даже простой пример вай хьалаьцча, Россия толуш доьдуш цхьа а хӀума дац. С каждым днём, с каждой неделей, с каждым месяцем, тем более с каждым годом хуже доьдуш ду Россия хьал, ахчанца, бюджет, экономикаца, тӀаккха тӀамаца, массо а агӀор тишлуш ду, а Украине гӀоле долуш ду. Россио дуьххьара Украинан тӀелеттачу хенахь, 22-й годехь и тӀелеттачу хенахь, цо бина болу кечам мел гӀоле кечам кхин цуьнга балур бац. Это она единственный может мобилизация йийр ю цо, и шайн ракеташ еттар ю цо. Кхин цхьа территориш хьаягӀар и хӀума далур дац цуьнга. ТӀаккха и хӀума дан ахча деза. И мобилизацеш, и нах дӀахьехка, и герз, ша долу хӀуманна ахча деза, ахча с каждым годом санкцеш, хӀинца кхин а керла санкцеш шу Мурат, кечъеш. Цхьа хӀума эр дара аса юкъаваьртина. ХӀинца цхьа у Украины недостаток живой силы олуш хӀума дара церан. За счёт этого дронаш дукха юкъадовлий. За счёт живой силы и жижиг кхоа ца деш, гӀазкхаш чухоьхкуш хьаяхара цара. ТӀаккха тахана цхьа живой сила эццал чӀогӀа оьшуш ца хилла, и дронаш дац, вот они компенсируют недостаток живой силы, хӀунда аьлча хӀокхахь цхьаъ бен салтий вац, эца вукху хьан вогӀучун хӀора салтичун хьан масийтта дрон ду-кх. Да, ветеран, хьалхалера тӀом дӀабелла хӀинца, хӀинца болу тӀом а вай цӀа бина тӀом а, Сирия бина тӀом а, Грузия, иштта тӀом бац. Украинехь 95% дроновый, ракетный и так далее тӀом бу. Контактный 5%, самый больше 5%. На каждого российского солдата минимум пять дронов ю Украине. Масийтта миллион дрон бара-кх цара хӀинца галвер, 2-4 миллион дрон шарахь деш, 2-4 миллион дрон шарахь. Военныйчун уггар кӀезиг пхи дрон ю-кх церан. Цхьана гӀазкхи цхьа военный верг вуй Украине чу вогӀуш волу. Цунна цхьанний пхи дрон ю-кх церан Украине минимум. Это и ещё больше будет со временем. Поэтому маршалла ду массаьрга, маршалла ду, суьйре дика хуьлда. Маршалла, маршалла. Мурад, тахана тезет даьллий хири хьуна? И у тезет ду хӀинца, Абукир. И Москва, и генерал-лейтенант перехвалайтина цхьа тезет ду. Кхана гучубовла гӀур болуш буй те хӀорш цига? Гучубовла гӀур болуш буй те? Дала цунна тӀаьхье бохуьйтийла уьш. Дала кадохуьйтийла. Кадолийла. Дала оцу Украинчу кадоккхийла. Ви битам ца бити, Мурад. Ага, Мурад. Мурад, чӀир оьцуш ю. 62 год долуш генерал-лейтенант ву. Шинне Нохчийчохь нохчий байина хир ву хьуна 100%, кхин генерал вала меттиг яц. Вай, ву дера, ву дера, ву дера. Авиация, лётчик хила ву. Лётчик хила ву. Лётчик хила ву. Хьажал, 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 хьажал. Обещать ма дина шаьш. Пенсия хилчи Ӏадуьту мегар дац, пенсия хилчи генерал Ӏадуьту мегар дац, и бехк боцуш генералш. Ва пенсия ван хилчи Ӏадуьту мегар дац. Абу Кирилл, азимутан кадам бан безий тӀаккха цунах лаьцна? И хьан чу и Ӏаьржа лента а валле, дац, и экран тӀе иштта Ӏаьржа лента а валле, траур на 3 дня. Яхийтеш хьал ду-кх вайгахь. Чу вовшо, Ӏийса, Берсари, царна кадам бан безий? И обязательно, обязательно. И доӀа ву дойтуш, дац? ДоӀа делахь волуш, ассаламу алейкум, аьлла, доӀа делла волуш, дац? И Дала мукъалахь болуш, амин ма до аша. Дела вац аьлла, Дела вац аьлла, барт ца хилийра вай. Абу-Хьаьжа, хьо хила вуьйцуш вац цигахь хьалхаваьлла, дӀатезий, дӀадезош ву. Дера ву, хӀинца хӀун до, дӀавоьдий цига? Да, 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 да. Тезет дӀавоьдуш дӀа вуй цигахь? Буха, тӀетӀалоцу сага вуй боху. Бер Лазар ву боху шуьга хьоьжуш Ӏаш цигахь. Тезет хьаоьцуш. Дала кхел йойла царна, массарна, дац? Оцу Нохчийчохь, оцу махкахь, оцу махкахь цӀий Ӏанийна, оцу Нохчийчохь ког мел баьккхина волу гӀазкхий вуй, Дала кхел йойла царна, массарна. Дала цунна дукхачех тӀехь гӀойла уьш. А муьлха Дела ваха вуьйцург? Вайна ваха лер. Еш ю, еш ю, Абу Кирилл, сан ма гатде, еш ю, йийра ю. Царна цхьацца болчара догӀу дийцарш ду. ХӀара жӀаьлеш ю, царна кӀел а яхна лелаш ю. ХӀокхарна а кхочур ду шен хенахь тӀе. Генерал-лейтенант хӀоьттина, ма чӀогӀа кура дог долуш, Ӏуьйранна ара волуш хила, 5:30 ара волуш хила, Ӏуьйра ламазан воьдуш хила вуй, маьждиге цхьана Москва, 100%, да? Собор дан мечети воьдуш хила ву. Ву де, 100%. Азимут иштта цига воьдуш хир вуй? Мила ву вийна? Бусалба вуй вийна? Бусалба ву, татарин ву. Муьлха Дела хӀума ца лаьа суна? Но и Дела вай нохчий чӀир оьцуш муха тахана дац? ХетӀа? Татарин ву. Вай племенной Дела вуй, или арабский вуй, мила вуй? И Дела реза хуьлу цу украинчун. И эр ду-кх вай. Тахана Кизилюрт чу тоьхна газораспределительная станция. ТогӀур ю. Кизилюрта тогӀур ю. Нохчийчу а тогӀур ю. Россия хьакхалучиг миччахь тогӀур ю. ТогӀур ю, Кызылбаше дӀа а тогӀур ю. Кызылбаше тогӀур ю, ба. Любойчигна тогӀур ю, шайна дов дӀаш веанчун метте, любойчигам. Нохчалла марша вогӀийла, дуккха дара хьаса хаза. Да, маршалла. А муха ву? Самочувствие муха ю? Дика ю, Дала мухаш, самочувствие дика ю. Хорошо. Абу Кирилл, мича вара? Абу Кирилл, видеош хьийжарий? Абу Кирилл аравелира-кх, ас и Кирилл дӀа а даьккхи, мила вара и? И вор в законе ма ву иза. ХӀа? Абу Хьаджи аьллера ас. И вацара гӀазкхи инца. Япончик. Абу Япончик. Абу Япончик. Абу Япончик. Япончик ма ву, Япончик ма ву и Кирилл ву бохуш верг. Велла аьлла, и пал хӀоттина, и спектакль хӀоттина. ДӀадерзира цара. На самом деле, мафи ма ю и вовшахкхеттарг цу Россия. Самый боьха, подлый, конченый ублюдкаш ма ю цу коьрта ехканаш Россия. Ас цундела аьллера, и Абу Кирилл вац, Абу Япончик ву. Хийца и Кирилл дӀа а даьккхи, Япончик я аьллера. Ца йикъ цо. Цхьана чат хир ю, цигахь хир бу нах. Мила вара иза, Салаев волчохь гулъелла цхьацца хӀумаш ю, гезари. Уьш бацара вайн. Даймохк, хьо хӀун деш ву? Хьо хезаш ма вац ас. Ма де чат чохь ма хир ву Телеграм чохь. Ва ма ван кху чохь. И спискаш гуш ях, хьайрабойла уьш. Вайца бу бохуш лелларш хьайрабойла. Вайца. Собар де, хӀун спискаш ю цхьа нохчо со хӀинца тӀехь ма ца кхуьу. Вай спискаш со уьш воху. Кест-кеста волла канал тӀе. ХӀора догӀун. Хьан дийца хӀун спискаш ю уьш? Дийцалур дац, дукха геха ю уьш. Аса-м боху ду, хьаннах лаьцна, хӀун спискаш ю боху дара сан иза. Бигги пал бинче спискаш ю. Мичахь карор яра уьш? Загадками дуьйцу ахьа берриг пал. Хьаббин хӀу палба. Вай чат чу вали, вай Telegram чу вали. Чоьхьа ешалла дуккха йогӀуш. Там за неделю так много набралось. Воша тӀетеча, воша кӀаларбаллоч лелаш бу. Хьадийцахь хӀун ду и, да, и нахала даьккхина хилча, лечкъо хӀума ма дац цигахь. Муьлш бу уьш, хӀун палбина цара? ХӀун палбина цара? Чуьрчарна хууш ду, масане. Хьошалла волура а телеграме. А, цу чу со вогӀур волуш вац. ЦӀа дӀаэлли, багардаьлли хӀума ас. Я человек слова. Багар доккхуш йолу дӀа хьа оьцуш, оцунах ца ловзу со. ЦӀа а дича Ӏад Ӏийча, шозза а дича Ӏад Ӏийча, кхузза а, диъазза а, это неприемлемо нохчалла. Бера дац я айса хӀун дуьйцу ца хууш, лелаш вац айса къамел дечу хенахь. Хьан мненица, сан мненица ца йогӀура аьлла, со затыкать веш хилча, ас дан хӀума дац цу чохь. Темишев веана бах чате. ДӀаваккхий, Дела, иза-м бакъдерг дийцича цхьацца болчара-м да. Цхьацца хӀуманна да Ӏад вуьтуш вара я так. ГӀазкхи жӀаьла ду-кх Темишев. Хилла ду, дан а ду. Хир долуш ду, ша делла даллалц. 80 процентов. Гулбелла хир бу. Вот, список гуш яьлла, геманска оправдаться деш бош босу. Кутаеви, Темишеви, хӀорш цхьа компани ю-кх иза. Одни коллеги по работе. Ахьмад Кутаев уьш бах, цӀера бегаш бу. Церан компани цхьаъ ю уьш яги. Да, цӀерниш хьала ваха бара, вообще кхуза марш ву, хӀут-пут бохуш, лелаш хӀорш. Вай-м цхьа ворхӀ-бархӀ шо хан ма ю уьш дӀакхайкхош йолу, яра дебилаш ю, яра будулаькаш кхеташ яц. Оцу будулачество тӀера ваха йиси, дӀайса хьовса аьлчи. Наха дӀахьаьжча хаза доцуш, чӀогӀа ирча эхь ду-кх оцу чу ЖовхӀарин цара мел дуьйцург ву, чу боьха цӀена а дан дуьйцуш вай. И ЖовхӀарин, и хӀумаш критик ерш ша ду. И ЖовхӀарин, и хӀумаш дуьйцуш йолу, и ши хӀума ю йоккха тӀаьхьарчу хенахь йолаелла йолу ши хӀума, ас мила шиъ ю. И спискаш гуш ма яллахь, болабелла-кх уьш, и дийца. И спискаш ю гуш яьлла юьлелча. Оцу ЖовхӀарин мекха тӀера ваха боьжча цхьана чо мах болуш яц-кх уьш, вместе взятый, ша ерш а хьалаьцчи. Цуьнан цхьа чо бац, цуьнан болу мах сий долуш хӀумаш яц хӀорш. ХӀорш дин чуьра арайевлла ца Ӏаш, нохчалла чуьра ара а евлла, обрусеть дина, шайна ма-луъу лелаш йолу хӀумаш ю хӀорш, дац? ХӀара уьш дуьххьара гучуевллачу хенахь дуьйна дӀа ас, уьш тешаме яц, уьш лар тӀехь хӀумаш яц, беана, ас беана хаа цхьацца болчара. Уьш диъ шо, пхи шо хьалха шайн аз царна уьш гучуевллачу хенахь, сан масийттаза цаьрца стычка а хилла, ас масийттаза цу чуьра ара кхийсина ю уьш, всё равно Ӏад Ӏе, Ӏад Ӏе, Ӏад Ӏе бохуш. ТӀаьхьара шайн масканаш дӀаяхна-кх. Уже маски сняли. Им ас кхаьрга беанера, уьш пятый колонна ю, уьш тешаме яц. Им дӀаюьйлелла открыто. Ичкери, ЖовхӀар бохуш долу, и ши хӀума хезча можа цӀий долуш ю-кх уьш. Муьлш товш дацахь. Не, цхьа и до, хилийтахь, допустим, хӀинца и шариат, джихад кхуллуш хилийтахь, Джовхар, тӀаккха до конца хила ма веза хьо, тӀаккха Темишев ма вара исламский партих, тӀаккха иза уьш чӀогӀа ве, до конца дӀагӀо тӀаккха. Ну, почему тогда остановился? Темишев, мы с русскими одной крови бохуш, Ӏийно Темишев. Серьёзно воспринимать муха вийр ву нормально волуш. Не, хӀокхара боху аса, хӀокхара до, Джовхар вуьйцу джихад, шариат хӀоттуш вари, туда-сюда. ТӀаккха до конца ша беш бийца бара аса. Темишев вуьйцу, кхин верг вуьйцу. Чё вы остановились на этом? Вот, и до партия яцара, цхьа исламский Астраханехь, цу юккъахь вара Темишев, Яндарбиев. Уьш бара кхин Дудаев цу хенахь ваъ вацара, нохчий чу веана вацара. Хьажал, Фарго, и Джовхар шариат хӀоттош вари, хӀара деш вари бохуш лелаш йолу хӀара хӀума ший, хӀорш и Джовхар волчу хенахь, Джовхар ламаз дийнахь дан деза а ца хаьа, тезет вахча, деситан тӀе дагардой, Фатихьат олу бохуш, и пропаганда яржош лелла хӀумаш ю хьуна хӀорш. ХӀинца Джовхар шариат хӀоттош вара бохуш лелаш ерш юй, хӀорш цу хенахь суна сайна лично гина ма вуй со цу хенахь цара и къамелаш даржош цу Нохчийчохь. Да, буьйлуш бара-кх уьш кху ламаз дой, кхин дерг. Потому что им было выгодно цу хенахь Джовхарин вообще бусулбах хьакхалуш вац, цунна дийнахь маса ламаз дан деза а ца хаьа, тезет вахча доӀа дан а ца хаьа бохуш лелаш яра хӀорш цу хенахь и адам цунна дуьхьал даккха гӀерташ. ХӀуъа дина иштта и бехвина, и вахка каго гӀерташ. ХӀара Кутаевш, яра Темиш, хӀорш Ӏуьйла Завгаевн круглый столехь Ӏийна ю хьуна и Кутаев бохуш йолу петушок юй. Иза Явус, Чингисан да вуй, Явус Ахмадов. Цуьнан коллега хилла ву Кутаев. Оцу Джовхарин дуьхьал йина йолу пропаганда еш кхоьллина йолу круглый столехь Ӏийна бу хӀорш шаберш, хӀорш тахана цхьа коллегаш бу шаберш, Темишев гӀари, Кутаев гӀари, иштта, пятый колонна олу кхарех. И пятый колонна, Ичкери шайн бӀаьрг хьаяа езаш бац уьш, иза-м первоначально дуьйна езаш бац хӀорш. И Кадыров гӀар ца беза царна, потому что шайгара и власть хьаяккхина дела ца безаш бу царна Кадыров гӀара а. Кхетий хьо? Иштта уьш санна цу гӀазкхашка кӀел а бахна, царна муьтӀахь а хилла, Ӏийр болуш ма бара уьш цу Нохчийчохь шайн коьртехь орамаш дӀа а тесна. Но не получилось, Кадыров, как сказал, я за рулём. Цундела ца веза кхарна Кадыров. А Ичкери кхарна иштта-вуьшта первоначально дуьйна езаш яц, я Ичкери, я Джовхар. Кхетий хьо? И до хороший русский наш бац, хӀорш хороший чеченаш бу, короче, получается. Иштта хуьлий? Иззуш подрусткаш ю кхоша. Уьззуш ю. Кхетий хьо? Ну, кхара, цхьацца йолчара лелош дерг хьойсой дискредитировать веш лелош хӀумаш ду. Демократи юьйцуш волу хьо вуй, хьо дискредитировать веш ву специально. Вообще хьера а буьйлуш, боьха а, цӀена а дуьйцуш, вообще гена а буьйлуш. И хьо бехвеш, беш болх бу иза, Фарго. Кхетий хьо? А, вай, хӀорш цаьрца, хӀорш цхьаьна бу, хӀорш цхьаьна бу, короче. Да, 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 конечно, иза хьо демократи юьйцуш ву, хьо метте хьайн боккъала хьайн нохчалла лардеш ву, оьзда къамел деш, оьзда хьайн гӀуллакханца хьайн нормально чекхвала гӀерташ ву хьо. Оцу религи хьокъехь дерг, кхин дерг цхьа гена а ца вуьйлуш. Ну, хӀокхо полный дӀахецна, кхетий хьо, полный боьха а, цӀена а юьйцу кхо, ша дерг гӀазкхиш санна, короче, шена луъург дуьйцуш, хьера а вуьйлуш. Он специально это делал, хьо дискредитировать веш ву и. Потому что наивные, безграмотные люди видят через него и тебя. Иза хьо демократи юьйцуш ма вуй. Дуьхьал дӀавуллуш хен вулвеллера и цхьа кверху, сзади, туда-сюда, тӀаккха со чу а вахана. Цуьнга ну, иштта аьллера ас, иштта хӀун дуьйцу ахь, ма дийца иштта, короче, цхьа аккуратно. ТӀаккха цуьнца цхьа жима дов даьлла, короче, кхин вист ца хилира со цуьнга. Кхеташ вац или не хочет понимать, суна ца хаьа. Специально делает. Кхузахь ас сайгӀа дерг эр ду ас, ас даима ала аьлла, ас демократи йийцаргӀи, ас исламский государство, шариат и вайн и хӀумаш ца оьшу. И вайна цхьа а пайда хила хӀума дац, шен бусалба верг шен бусалба хир ву, воцург хир вац, христианин, буддист, кришнаит, бусалба, любойниг шен луъург Ӏан йиш йолуш маьрша пачхьалкх хила езаш ю вай пачхьалкх. Цхьаммо цхьанний новкъарло ца еш, массарна а цу пачхьалкхехь долу закон массарна а цхьаьна тера долуш. Оцу законан тӀе а ца кхийдичхьана, адаман новкъарло ца йичхьана, шен религи лело шена еза, шен религи лелош, шена ца езахь лела а ца еш, нах маьрша хила безаш. Иштта пачхьалкх ю суна оьшург. Ну, ша верг нохчи хила веза, шайн нохчалла хила деза на первом месте. А хӀокхахь лелош дерг хӀун ду дан? Те ерг, боьрша ерг вовшийн боьгӀа цӀена юьйцуш ваха хевшина, юха къа-къа-къа. Дера вац со-м и демократи юьйцуш. Дера вац, Дала мукъалахь. Нохчалла бохуш вуй со, сайн нохчалла лардан дезаш ма вуй со. БагӀал нохчалла бохуш, къамелаш деш, сайн луъург дийца а дуьйцуш, лела а деш. Соьх мел ваша везаш ву со, хьанна серьёзно хета везаш ву со. Цундела ас боху, и санна болу нах я соьца бац, я со цаьрца вац. Но они дискредитируют нас. Кхетий, хӀо болчарна тӀекхетта кхорша. Дуьхьало еш, дуьхьало еш. Абешкоб, Аллах акбар. Ассаламу алейкум. ДӀаара дай, бераш. Фарго. Да, да, вукхара вуьш буй цӀенаш. Цара хӀокхара дӀа ма тухий вай. Уьш, уьш бу, короче, бу. ЦӀерчарам хьо муха хилчи а тухур ву хьуна тӀе, хьуна любой боьгӀал хьуна тӀе кхуссуй, царам кхин вариант яц церан хьо бех ца вича, потому что а дуьйцург пайдехь хӀума дуй, нормально адаман дахар дуй, адаман син паргӀато юй, адаман массо а хӀуманна тӀехь маршо юй, некъ ма буй а буьйцуш берг. Они это понимают. Диктатуран ца еза маршо, адаман маршо ца еза. Поэтому у диктатуры и у демократии всегда вражда. Демократи хилчи, оцу демократехь власть оцу шайн къоман служить дан дезаш ю. Власть боится народа в демократии. А в диктатуре народ служит власти, и народ боится власти. Кхетий? Поэтому царна оьшуш ма яц и ахь юьйцучул маршонаш, шайн орамаш дӀа а тесна, шайн тӀаьхье коьрте ялош Ӏаш болу. Цундела ду иза. А так, мел чӀогӀа хьо дика хилча, хьо муха хилча, цара-м бийр бу и болх, это понятно. Но хьоьца цхьа дог-ойла ю шен бохуш, хьоьца царна къамелаш деш ю, хьуьйла дӀа а оьхуш, цхьа хӀун ю ца хуурш юьйцуш дац, ша болу къаьмнех нах а нормально, Дела, нормально нохчий ма хилла оцу къоман юкъахь, ша верг радикально исламист ма ца хилла уьш-м. Аьлла дог-ойла кхоллаелла болу нах а цхьаьна хьерабаьхна лелаш нах бу-кх, вайца чу а буьйлуш дац, вай царна цхьаьна дог-ойла тӀехь бу шаьш а бохуш. Кхетий хьо? ХӀинца кхин а гена а бевлла. Марша вогӀийла, ИбрахӀим. Марша вогӀийла. Маршалла, от микрофона далеко был. Бехк ма билаш. Цхьа дац. Кхуза цхьа адам догӀур дац, там ведь, походу, чаты там у всех. Они там все. Путин чат. Мы меритократы. Куда делись все меритократы? Что тут не так? Абу Кирилл чу веана, дӀавахий. ИбрахӀим, и нохчалла вари иза. Цхьа спискаш юьйцуш ма вари. ХӀун спискаш юьйцуш, мичахь хьажа веза цуьнга? Уьш хӀун спискаш? Фарго, хьо тӀехкхуьй ас, хӀун ду и хьан ала аьлча, кхин цхьа загадками цхьа дуьйцуш. Кхин хьан а ца Изо цхьа, я как понял, изо цхьа Кириллс йийцина цхьа спискаш яц. Уьш юьйцуш хир ю. Суна ца гина уьш. Где их посмотреть? Мила вара, знание вуй, мила вуй, цхьа ник вроде знание вара. Цо бах цхьа спискаш ю цига форум чохь. Чу кхиссина. Марша вогӀийла, Ичкери. Салам, маршалла ду массаьрга, маршалла ду шуьга. ХӀун ду, могуш? Марша вогӀийла. Дела маршалла хуьлда. Мурад, иштта воцунах, хьо чу ца вогӀу бохуш, забар еш вара. Хьо канал тӀе вогӀур вац аьлча, цигахь цхьа спискаш ю, хьо чу ца вогӀу боху дара, моьттуш ву со. А вуьшта цигахь диц тема хӀун ю аьлча, Мурад? Дела маршалла хуьлда, и до, и Халимов вий, хӀара къанъелла агентура яц хӀинца, охьаховшийна, дӀацӀанлуш бохуш хӀинца. В общем, ша иштта вацарий, ша кхузахь вацарий, хӀорш барий, баьхкий бохуш, ша йолу и мулакратий, шайн уже хан текхна а бевлла, дӀацӀанбала гӀерташ бу, шайн тӀаьхье маьршо хилийта боху, шайн дагахь дац, кхин хӀума дац, оцу мер тӀе пӀелг бетташ, хьан вара да лелла мотт бетташ, хьо ю и санниг шайга сайн тӀаьхьене ца багӀийта, дӀацӀанлуш бу, къан мел йолу йолу агентура яц, и спискаш юьйцуш вара моьттуш ву-кх со хьоьга, Мурад. А тӀаккха цӀанлур буй уьш и дийцича? Де, цӀанлур бац, дилаш, дилаш. Нах Ӏовдал бу буй хӀинца кхара, и гарз оьллина хӀинца, цу гарзнехь ӀегӀа белла. Дика ду делахь, со кхийти хьуна, вай цхьаъ ма дуй, на сердобольность давить деш дац. Вай цхьа нохчи ма дай, вай бусалба ма дай, вай къинтӀера довла деза вай бохуш дац. Это больше не работает. Аша дукха чӀогӀа дардина адам. ХӀорш шайца лелош дерг тӀаьхьакхуьуш берш жимма коьрта чохь, ойла хууш берш дӀабаьхна моьттуш, парт боллира олуш дац шайн, короче говоря, расслабиться дина. Но тӀаьхьа-тӀаьхьа гуш ду кхана, адам ца олуш Ӏийр доций, хӀокхеран кхана лелийна пал дӀа ца буьйцуш Ӏийр боций нах. И кхин кхетта олуш, цундела цхьайолу меттигаш эгош ю кхеран хӀинца. ТӀаккха хӀинца кхара мел чӀогӀа хаза хабарш дийцарх, нахана хаа ма хаьа, и га ма гиний кхара дӀабаьккхина ког хуучул хаьа, аса-м ца боху сайна ша дика хаа делахь, хьан ма дуьйций, хӀара исламский конференци создавать еш Джовхар валли, исламский конференцеш Татарстанехь вовшах а етташ, шайн удостоверенеш долуш, Цхьацца дӀа а бетталуш цхьаболчу нахах дуй, аса гӀазкхийн агентура дӀа а бетталуш. Вайна иманаш, исламаш дуьйцуш, шаьш киснахь корочкаш йолуш лелла болу нах, тахана дӀацӀанбан гӀерташ бу хӀинца вайн гергахь. Шайна ма луъу гӀерта-кх Ичкери. ГӀерта йиш йолуш бу уьш. Ну, цӀанам лур бу моьттуш вац со, в любом случае, наха. Нах и хӀумаш дицделла Ӏаш бац, бист ца хиларх. Просто цхьа цуьнга шен доьналла хӀума хиларе терра дӀаолу иза, прямо, на самом деле, ма-дарра шадерг кхаьрга кегийнарг, шадерг хаа хууш Ӏаш нах бан ма бу, таппел Ӏа Ӏаш. Цундела Халимовс лелийнарг хаьа, Удуговс и цо и цхьаьна лелийнарг хаьа. Жамбулатара лелийнарг хаьа, ЗакаевгӀара лелийнарг хаьа, Ахьяд Идиговс лелийнарг хаьа. КутаевгӀарий, МутаевгӀарий, ТемишевгӀарий уьш нуьйцур яцара вай, гӀазкхи шестёркаш. ХӀокхара лелийна долу хӀумаш дуй. Нах Ӏовдал ма бац, цундела кхоьруш ма бу ерш, цундела ма бу ерш исламский государство еша. Потому что это именно их спасёт. Кхетий? Спасёт только хаос, боху, я, Мурад, хаос спасёт. Да. Уггар терго ян езаш хӀун ду аьлча, бита Кутаева-м шен къайлах ца лелла, якутские алмазы нас не обойдут бохуш, шен откровенно политика дӀакхехьна, оцу кхоссавала, кхуза кхоссавала, эхь хеташ вац. Амма хӀара маьрша юьйцуш хиларш, независимость юьйцуш хиларш, цхьа хӀун яздинарш дуьйцуш хиларш, хӀун яздинарш дуьйцуш хиларш болуш берш бац. Вайна гарза олуш, на самом деле, хӀара Темишев вац, хӀара Темишев ву бохуш верг. Цхьа демократи юьйцу цхьана агӀор хьовзо цо шен и бар, юха вукху агӀор, цхьа глубоко верующий ву ша, вукху агӀор хьовзо цо шен и бар, окхо хьадийцина долу къамел ахь ладоьгӀча, хӀара один из главных хилла, короче говоря, маьрша юьйцуш, шен шаьш бохучу политика тӀе, радикализаци тӀе Дудаев ца ваьлча, цунна, цул, короче, вукху хӀума дан а доцуш бохуш, хӀинца и къамелаш деш. И ца, и маттанца беш болу болх бац, и ю и уггар эрчо. Цхьа открытый ша гойтуш болх беш верг-м иштта гӀазкхел башам баш, кхераме яцара, хӀорш бохурш вайн даимна вайн маьршоний, вайн пачхьалкханий гонахьа хьаьзнаш, хьийзнаш, тахана, хьан гучуьйш, эцу Халимовий, а Темишевий, Халимовий царна юкъахь разница ма яц. Они делали всё, что угодно, и говорили всё, что угодно, лишь бы дискредитировать это государство, чтобы воспринимали в мире это государство какое-то там, ну и так далее, и так далее. Ас дукха деха ца дийча, кхетахь дукха шу. И хилла кхеран бага царна беш бу болх. Откровенно мотт ца битина, гӀазкхишка агӀор бевлла, откровенно ца леллехь, амма шайн багош царна, оцу царна деза дезаш йолу политика дӀакхоьхьуш хьабаьхкина бу-кх хӀара Халимов, Темишев и тому подобное. ГӀазкхишца бовла оьшуш бацара уьш, просто им не повезло. Кадыров опередил их. Ичкери, понимаешь? Поэтому они не любят и Кадырова. Именно из-за этого они не любят Кадырова. Потому что он у них отнял эту власть. А так из подростки-ш хилла Ӏийр болуш ма бара уьш. Просто они были к этому и готовы. Просто хӀокхо теш бехк бина-кх. Со кхеташ вац, кхара лелош дерг хӀун ду, что не демократ, то джамаат аьлла дӀабоьлхуш. Укхе шалхонаш тӀаьхьакхуьур вац, Цкъа цхьаъ дуьйцу кхара, тӀаккха кхин дуьйцу кхара, цкъа дуьххьара чу волчу хенахь. Аша дуьйцург уггар рациональный, хӀунда аьлча шена хӀинцалц хезар долуш долу хӀума ду, аша дуьйцург таханлерчу дийнахь а бехна, тахана кхана кхечанхьа охьа а хуьйшуш дац, оцу Салаф, и санна болчаьрга чу а хуьйшуш, вайна вайна тӀера дӀакхуьйсуш Ӏаш бохуш ду. Дац, я дац, шалхе хилар дац доккха хӀума. ГӀийла аса боху зудчуьнгахь йоцу шалхе ю-кх цу боьрша нах ю бохуш кхаьргахь дац. Шу къаьхьа де политика лелийна нах ду шу, шайн жизненный опыт йолуш нах ду шу, хӀара цхьа некъ хьалаций, адаман хӀун некъ бу хуур долуш, адам кхеташ а хӀара цхьа вай къомано дӀакхайкхинарг демократический пачхьалкх, светское государство ю, Конституци чохь прописано, религия отделена от государства. Это во всех нормальных, рациональных, цивилизованных странах первая, вторая или третья статья, юкъ и статья. То есть религии, идеологии отделены от государства. И хаза некъ хьалаьцна, я Темишев хуьлийла, я мила вара, Идигов хуьлийла, цхьа некъ ца лела бу-кх цхьа ма дас. Цхьа дош долу некъ бац и, цхьа теша мегар долуш, цхьа нах хуьлийла ду, кхетар болуш, цхьа некъ хьалаьцна, дӀа ца боьхьа, цхьа дӀа ца баьхьна, дӀакхоьхьучарах, хӀоцун, лелош дерг дош ца гӀийта, хӀинца Идигован вообще Ичкери цхьа шен киснар йолуш санна, шен вара дехий санна, шен йолуш санна къамел до, а дӀахаттар дича. Оха баккхийчарна хилла кху ду со кхеташ вац. Иштта 100% дог-ойла йолуш ву, иштта йолуш санна къамел деш вац и. Иштта шен ю аьлла дог-ойла йолуш ву иза. Темишев, Ичкери маршо цхьа а бала болуш стаг вац хьуна, Ичкери. Цуьнан тахана цуьнан сагатдан хӀума дац, цунна тахана хӀинца оьшуш берш. Хьуьйла Кутаев боху зуда дуй, ПАСЕ чу кхаьчна долу. Это у них первый шаг к успеху ю церан. ХӀорш коллегаш бу, Темишев, Кутаев, цхьа компани ю уьш. Царна хӀинца Кутаев поддержать ван нах беза. Ас ца элира ма алахь, уьш Кутаев хьеста бан, хӀинца нах буьйлуш хьажалахь. Они ищут этих людей аккуратно, гой хьуна, Джохар боьха цӀена дуьйцуш, буьйлабелла, гой хьуна, аккуратно. И царна маршой, хьой, Ичкери, они плевать не хотели. Они хотят с хорошими русскими совместно шайн Россия хуьйцуш хила дац, шайн Нохчийчоь хьа а лоцуш, иштта цхьа планаш йолуш бу уьш. Кто-нибудь замутить боя? Да, да. Цундела Темишеве вообще бала бац хьуна хӀокху вай лелош болу некъ ций. Им нужны люди сейчас, чтобы Кутаева, Мутаева поддержать. А ядди уьш ца боьхь, ца боьхна хӀинццалц. ГӀорта дӀагӀорта ца боьхна. Потому что тем более, иштта нах буй, чиновникаш хила Ичкери, коьртехь хила болуш болу нах буй. Иштта хӀума ду-кх. Абу Кирилл, хьавала, видеош гиний хьуна? Мобилка ю хьан или ноутбук ю? Мобилка ю, кхин вай гӀуллакх ма ца хилира тахана запустить. Просто хьалатий ас аьлла, хьашт хьалатий ас кхин. Маршалла ду массаьрга. Маршалла. Фарго, хьаьжа вац со, примерно, Интересно, юккъе а ца луш, хӀинца юха чу иккхина ву со, чохь вацара со. Из этой, хӀу ю из, съезд яц исламской партии Астраханехь хилла, цу тӀера выступление шо. Темиш вег. Мичара, Дела реза хила шуьга, йоцуш яц. Диниев, Адам Диниев. Диниев, короче. Тагуч бош. ХӀинца тахана дуьйцург. Багаудин бохуш долу къута дац, просто ган деза шуна цу чохь дац. Ша дерг вот то, что вот последнее. Ибрахим, и ма дара соьга дуьйцуш дерг цу хенахь, дац, цу хенахь дуьйна хьабохуш ма бу уьш. Цхьа странный ма дац уьш, тӀаьхьакхетта ма бац олуш, кхетий? Ша верг иштта циггара дуьйна да, цхьана жихӀадехь бу-кх уьш. Коммунисташ бу-кх. Коммунисташ, комсомольцаш дац. Ибрахим, и рыжий маж йолуш, и Кибедов вар варий? Ца вакъа вел, салам прайте, ца хӀуна, и ву Багау. Цу, Ибрахим, и загин чу иккхина варо, цецвал варий, динга. Не, и тафсир, я, тафсир мудур, хьан он цо, Аллах сказал вам держаться одного коллектива, бохуш, перевод деш. Да, да. Ну, уже такой, ну, с тех времён он начитанный. Ну, что, хӀу аят далуш дар хаьий цо? ХӀу аят далуш дар хаьий? 4:97. Вы, когда Аллах умертвит вас чинящими несправедливость против самих себя, у вас спросят ангелы, короче, почему вы, типа, такими были? Ухар, мы были слабы на земле. И аят далуш ву. Аллах сказал вам переселиться бы. Одну минуту, брат, марша вогӀийла. Иншаллах, бохуш, да? Да, марша. Представь, в 89-м году, иншаллах, бохуш, лелаш ву темаш. А кхуза вайн ваха а хуй, короче. Я демократ, меритократ, это всё удугов. Дугов его воспитанник. Фарго, я не знаю, как тебе отправить. У меня ноль ноутбук, я бы его к тебе бы отправил, отправил бы, батта даже лилина йоцуш. Масса вчера Windows 11 и 12 уже хьелуш яц обновление. Я не знаю, где ты находишься, но если есть, Ца оьшу, ца оьшу, цхьа жим хан яьлла. Ха, ца оьшу. Ха, ца оьшу, цхьа жим иза. Общего блага, я боху. Он, да, не говорю, что ты нуждаешься. Из кхетла. Так, и хӀу ю вай цирк. Цигахь, в общем, в интернете написано, цель этого исламской партии была, ю церан типа цели, там, цхьа духовенство, мусульманство, а истинная цель, цига яздина ю церан цхьана интернет чохь, это сохранение обновлённого союза. То есть, хӀинца и разваливаться деш ю цу хенахь СССР. И сразу уже кийчам беш бу уьш, новый союз ю цунна, йо целостность. Ахь дийцинарг ду-кх, Ибрахим? До. Это, да, кстати, это доказательство. Они вот этот слой населения, допустим, они же часть населения христианские, атеисты, кхиберг, там разные. А тут и мусульман же тоже часть населения там. Вот через них тоже, короче, союз восстановить еш, сохранить еш, ещё подтянуть еш бу цига. Да, типа, и эти наши вот модернизировать бен, Да, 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 да. Ха, ха. Вай цхьана ма ду, вай цхьа жамаӀат ю бохуш, и в союз их загнать, короче. И вайнаш бу цу юкъахь. Кхетий, кегош саг. Вот это вот надо расшифровать, эту всю деятельность, вот эту. Вот этот Дудаев Джовхар, походу, им хӀоцунах. И план нормально дӀаюьйцуш яра церан. И Джовхарс да, юхийра цо иза, короче. Он их раскусил, походу. Дудаев пока занимался внешней политикой, как мог, эти крысы, Дудаев ши цӀа веана цхьа нохчий къомах воккхавеш, воккхал, я миллион первый бохуш, воккхал цхьа вдохновлённый, цхьа доверие. И каждый кхара продвигать мел еш йолу акуланаш шайга и пилить, и бюджет пилить, и нефть пилить ца дайта бохуш. Пока он занимался внешней политикой, они хотели обокрасть, ну, изнутри республику. И плюс ещё выполняли задания каких-то спецслужб, каких-то, да, соседней нашей ненавистной русни. Внизу пишет. Внизу пишет. Ага. Расскажите нам, почему. Мича вахана иза вон? ХӀара вара. Вольф 55. Расскажите, почему демократ Джохар в 95-м году ввёл шариатские суды указом? Джохар шахид, мопед, иншааллах. Короче, Джохар шахид, мопед туба, иншааллах. Почему он ввёл шариатские суды? Объясняю. На момент военных действий все государственные институты, вот сегодня на Украину просто посмотрите, те территории, которые уже захвачены русскими, либо постоянно подвергаются массивным каким-то обстрелам, артобстрелам, авиационным бомбёжкам. То есть сегодня Украина не вся захвачена. И Украине дали там патриоты, Украине дали прочие вот эти установки, которые закрывают небо. То есть полностью у них небо не простреливается, как у нас это было. А вот в таких условиях, когда у тебя с одной стороны границы самолёт залетает, полностью сбрасывает всё, что у него есть, и на другую сторону он перелетает, дальше летит. За один этот, за одну заправку. То есть вот на наш, вот и вдоль и поперёк, когда вот так вот летают над тобой, авиация тебя бомбит, артиллерия, град, там, ураган, смерч, вот это всё дерьмо. И вот в этих условиях тебе теперь нужно, государственные институты не могут работать, и тебе нужно каким-то образом контролировать ситуацию. Вот идёт война, все как бы военизированы, и вот эти вот интеллигенция, потом вот эти государственные институты, да, там, министерства, ведомства, всякие учреждения, всякая полиция, судебная система не работает, потому что у тебя всё обстреливается, все объекты постоянно. Вот представь, тюрьма какая-то, там идёт суд, тебе бомбы туда кидают. Твои все заключённые, короче, и их мочат, короче, и судей мочат, и всё вот так вперемешку. То есть это военная ситуация, и она непростая. Потому что у тебя всё, повторяюсь, у тебя всё простреливается. Поэтому в этих условиях тебе нужно какое-то, что-то такое ввести, чтобы это каким-то образом работало. И вот об этом идёт речь, когда шариатские суды какие-то вводятся, то есть это полевые, на основе там чеченских адатов, по-чеченски это айдол, там чеченские какие-то эти. То есть когда какие-то мародёры, вот как с ними поступать. Потом люди, которые коллаборанты, работают на противника, информируют их. Потом преступники, которые во время военных действий совершают преступления, убийства и так далее, с ними тебе что-то надо делать. И вот на такой вот период вот этого военного времени вводится какая-то система. Это без разницы, ты шариатскую ведёшь, буддистскую ведёшь, то есть то, что работает. Поэтому вот эта система, она была вот так введена. Дела, бехк ма билла. Фаргод, и Дела реза хилийла хьуна, да? ХӀинца хӀун дуьйцур ду те акхар, Ибрахим, да? Просто интересно ду-кх суна, да? И хӀинца и... Ой, хӀинца и кхана, и ноутбук ерг вуй, компьютер ерг вуй, и Абукир, кхана далахь, у кого есть компьютер, эфир йина, и видеош гойтуш, комментировать. Хьавалин цкъа къамел дича дара те вай цкъа хьалха? Цкъа хьалха цхьа хӀун дуьйцу хьажа, тӀаккха юха яхийтта чу дара те вай? Приглашение яхийтта. Вот внизу пишет, Ибрахим, почему после войны место захоронения Дудаева не было открыто и показано общественности? Потому что мы же понимаем сейчас, как, вы что, не знаете, как трупы русские воруют, как они их, вон, Масхадова труп куда-то дели, Басаева труп, Гелаева труп. Гелаева. Да, всех каких-то там военных, политиков, их трупы, они полностью без вести куда-то теряют. Потом осквернение, непонятно, что, да, там происходит. Зачем тебе его труп нужен? Пускай лежит себе где-то в земле. Не, и хаттар, хӀун хаттар ду, хаьий, Ибрахим, они до сих пор, Дудаев жив, он сбежал с миллиардами, да, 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 хӀинца дуьйцуш ма ду иза, хӀинца дуьйцуш ду иза. Фарго, тӀаккха ахь бохург дийр ду вай, да, ас аьллачун тӀе ма лацалаш, тӀаккха и цхьа дика эфир ян еза вай, тӀаккха. Мича хьаьжира хьо цу видео, Абукирим? Хьажуьйтур ву, хьажуьйтур ву. Аса ма мича хьаьжира? Мурат, как раз, Давай, давай. Къаьда ду хӀара, къаьда ду. Ши къаьда ду. Кирилл, и спискаш Кириллига йогӀу, кстати, Мурат, хьо хвеш чо, спискаш яц? И спискаш ма аллина, хӀумаш гучудуьйлуш ду, дуй? Потихоньку, раз, раз, хьакхуьйсуш бу, буй? Ибрахим, ас хьуна тахана астра, хӀинца ас видео ссылка кхуьйсур ю. Сахьт дац царна. До суда пускай доживут. Инфаркт хир ю, и сборищ дагахь дац, Мурад. Абу Кирилл, мегар дац. Надо, чтобы они дожили до суда. Именно бьёт сборище, хай он полностью, да? Возвращаясь. КГБ. Возвращаясь чуть-чуть к вот этому предыдущему вопросу, потому что этот вопрошающий дальше пишет. Почему так, мудар, секунд уже прошло там. Есть военно-полевые суды, предусмотренные Конституцией, но ввели именно шариат. Ну, Конституция, там военно-полевые суды у нас не предусмотрено, военное вот такое какое-то положение. Ну, это то же самое и есть, то есть военно-полевые суды шариатские. Просто сегодня вот мы нашему обществу дали возможность с 22-го года говорить правду о религии, критиковать её. И сегодня многие люди, даже которых вот в этот отток в ИГИЛ, да, спецслужбы европейских стран, которых остановили, задержали, не пустили их туда поехать, короче, в эти Сирии на джихады всякие. То есть даже вот эти люди, вот, которые на себе тельняшки рвали там за джихад, за Аллаха, за шахаду, короче, они сейчас задним числом стали все какими-то профессорами умными. И все начинают говорить: «А как это? А шариат? А не надо было, не шариат». Друзья, мы все чеченцы, мы мусульмане. То есть в нашем понимании, да, вот до 22-го года весь чеченский народ, он себя ассоциирует мусульманами. И мы вот эта тема, когда пошли, да, он полностью проинформирование, то есть разбор полётов, когда пошёл, да, о педофилии, о изнасилованиях, о посасывании груди, о всех вот этих прелестях, да, в кавычках, о отсутствии, о полной бескультурщине, когда вот эти темы пошли, мы теперь все умные профессоры и понимаем, что наше понимание нашего вот этого духовного мусульманства, да, которое у нас было, оказывается, вообще не то, что мы думали. Поэтому точно так же, когда военно-полевые какие-то суды применяются, это не то, что вы думали, понимаешь, что там произошло? То есть там никаких... Ты видел, чтобы кому-то руку отрубили в военно-полевых судах? А? Ты видел, чтобы камнями забили? Вот единственная проблема — это вот это палками бить чеченца. Вот это, я считаю, да, действительно сработало, к сожалению. И это действительно стыдная такая страница, это постыдным должно остаться в нашей истории, потому что нохчи ваха вилин, чтобы чеченца положить и по жопе его палкой бить, извиняюсь. Но это уже как бы твой менталитет ломается, потому что это вообще недопустимо должно было быть. Там вплоть до казни даже, да, во время военных действий осуждают, там какая-то высшая мера наказания. Это понятно. Какому-то преступнику, коллаборанту, информатору, предателю и так далее. Но вот эти вот палками в задницу бить, вот это вот, и чё, это действительно стыд. И вот это допустили, к сожалению. Но опять-таки, сегодня мы все профессоры здесь. И там пытаемся. Я имею в виду не тех, кто, если этот, который там вопрошает, если ты на этом будулачестве сидишь шариатском, то тебе вообще, короче, Дала маршалла дойла. Здоровья тебе, брат. А если ты это критикуешь действительно, как бы будучи сторонником, скажем так, противоположной стороны, да, против вот этого дебилизма, там, исламизма и так далее, то тогда ты с 22-го года профессором стал. До этого не было у нас профессоров вообще. Никто эти темы не говорил. И даже у себя в голове думать боялся. Вот так вот. Лёх, вуьсту кхо маршо. Дела марш хуьлда шуна, буьйса хуьлда шу. ЛадугӀуш ву со просто, не прерывать. Сан даьра. Маршо. Эр ду аьлла, тахана сан цулхуш дара, сан дара, сан хила сан вечером. Пару часов поспал. ХӀинца жимма мысль донести ян гӀерташ, иштта, и микрофон ас дӀа ца хьоьжуш, хӀунда цӀа къинтӀера довла, цхьа слишком. Нийса ду, нийса ду, разъяснить дан кху цхьа чубаьхкинарш бац, военно-полевые суды, шариатские суды, вай понятие цу хенахь, яра мер цец болуш вай шариат аьлла понятие вай цхьа вообще кхинаг яра. Пока у нас при советской власти были суды советские, ну и были эти судеш ма хилла вай, хилли вай, отдельно ма яра, не в зависимости от того, там, что там государство давало, вай нохчий цхьа название, шариат аьлла, Ӏарбо название яра, но нохчаша шайн суд яра. Ӏедало хӀу а бахьа. Через чеченскую призму нохчий. Да, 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 да. Суд. Да, чисто местечковый, внутренний разборка решать ещё. Моьттар ду, как будто бы вот эти люди, да, которые сейчас пытаются покритиковать, опять-таки, если это Будулак хочет притянуть это к шариату, то, Будулак, ты ошибаешься. Это не твой истинный шариат. Даже вот этот расстрел, который был на площади, два расстрела, осуждаю полностью. Это ты знаешь, что это тоже не шарикат? Шарикат пулями не, это вообще новшество бидатское. Это вот просто специально, чтобы ты обезьянничал перед всем миром. Понимаешь? У тебя он даже получился хуже, чем у его носителей, вон, арабских, да, которые там прилюдно саблю берут, короче, и вот это дело с головой делают. Заказное зрелище для мирового сообщества. Да, да, но это вот уже то, что там происходило дальше, вот это уже работа Яндарбиева, Удугова, потом Милуар Батукаев Шамсуди, который в Турцию сейчас убежал от джихада, от Аллаха, от рая. Батукаева, который шариат, вот это приносил все, разрабатывал. Разрабатывал в 98-м, 9-м году, являлся, возглавлял комиссию создания шариатской конституции на основе иранской и пакистанской. И вот то, о чем мы говорим, в отличие от нас, такие люди, оказывается, как Темишев, Удугов, там, и, по всей видимости, Яндарбиев тоже, они знали, что такое истинный шарикат. А вот остальные это не знали. Потому что вот сегодня я посмотрел на съемки, в 89-м году Темишев стоит в этом, в советском вот этом партии «Исламское возрождение», выступает там и говорит: «Иншаллах». А я только в 95-м, 6-м году, вот после Первой войны услышал: «Иншаллах», вот этот ваххабистский. Товарищи волуш хазари он цара, ю товарищи алар цара, хазари он. Товарищи, спокойствие бохуш, да? Не, аят перевод еш хен. Надо в коллективе жить бохуш. Перевод муха ю коллективе? Коллективизации? ХӀа, хӀа, место, аят дуй, цун тафсир перевод еш хен, джамаат ца олча коллектив перевод юр цара, коллектив. Представь? Цара еш, цара тактик гой шуна хӀинца. При Ичкерии вайн массарна дагадогӀуш хӀума ду-кх иза, и ЖагӀар волу хан, со лично ЖагӀар дукхуза гина а ву. Даже цунна и къамелаш деш хилла болу нах а сайна хьалха и къамелаш хезна ву со цу хенахь. И цара и дискредитировать веш, хӀара Темишевхара буй. ХӀинца хӀокху Темишевхерий, хӀара Темишев санна болчеран тӀаьхье хӀара хӀинца йолаелларг ю, и ЖагӀаран боьха цӀена дуьйцуш лелаш ерш ю хӀинца. Уьш а церан тӀаьхье ю хьалакхиъна. Цергара болх шайна хӀинца хьа тӀе а лаьцна, юьйлаелла шайн масканаш дӀа а яьхна. ХӀинца кхин а хьерабевр бу шуна уьш кеста. Уьш цу хенахь, вай царна тӀера хьайогӀур ю хьуна, цу хенахь уьш муха лелаш яра? И ЖагӀар, хӀинца и оцу ЖагӀарс цӀогун кӀел дуьйцуш товш дац, цхьа цӀогун кӀел мийра а бетташ, лехкина хӀумаш яра ТемишевгӀари, МемишевгӀари хӀорший, гӀазкхашна дезарг чекх ца долуьйтуш. ХӀорш хӀун ю хаа хууш, шен всю жизнь эцу советский арми юкъахь шен лелла хьалакхиъна волуш, хӀара хӀорш иштта подонкаш ю, просто шен понятие йоцуш хьан цӀа веана, ша волу нохчий цхьа яхь-юьхь йолуш хир бу-кх тахана шайн, аьлла, иштта дог-ойла йолуш лелла стаг ма вуй. ХӀорша цу хенахь цо лехкина хӀумаш ю, обиженный хӀумаш ю хӀорш цунна, дац? Вай ма-дийццара, и цу хенахь дискредитировать веш, нах цунна дуьхьал баха беш болх бара и цу хенахь. Я как щас это помню. И ЖовхӀар хӀинца оцу дин хьокъехь, вообще цхьа а хӀуманца бала болуш вац, я хӀинца даже мол Делах теша а вац и, короче. Ал иштта оцу тӀе дига гӀерташ, вай адам наивный дуй, безграмотный дуй, ха хууш хӀара зудчо, шайн оцу ГБшный зудчо, шайн оцу юкъа белхаш беш, хьадохуш шайн шадерг ха хууш, кхара и кхо ламаз дан деза, кхо ламаз бен дан деза, ца деза, дийнахь пхи ламаз дан дезий ца хаьа жовхӀарин. Тезетахь иттан тӀе дагар дой, ФатихӀат олий бохуш, и бехвеш яржош яра кхара и пропаганда цу хенахь. Им было тогда так выгодно. А хӀинца буьйла бел, ЖагӀар шариӀат хӀотто гӀерташ варий, хӀарий, важий. ЖагӀар на самом деле грамотный стаг вара, цунна и внутренний кухня юй гӀазкхи, и чӀогӀа дика йовзуш стаг варий. Церан задали, церан подлосташ, церан боьхалла. И совет Ӏедал доьгӀна дуккха хан ма яцара и вай, и Джохар президент хоржуш там, и движение эцу юкъа йоьдуш йолчу хенахь. И ГБшный жӀаьлеш дуй вайна юкъа долу. Уьш ша хӀокху Темишевгара через русских хӀокху Темишевгара тӀехоьхкуш бара и нах Джовхарина. Специально и шариатий, и бусулба пачхьалкхий бохуш долу хӀумаш дуй, и цуьнга и дайта гӀерташ. Чтобы дискредитировать вай дӀакхайкхина йолу независимость и так далее, юй дуьненна гергахь. И бехдайта гӀерташ, оцу гӀазкхаша хӀокху Темишевгахула Нохчийчохь долу жӀаьлеш дуй, и къанъелла йолу хӀумаш юй, и религи юьйцуш йолу шайн белхалой. Уьш цунна тӀехоьхкуш яра Джовхарина. А Джовхар это понимал. Цо дуккха спискаш а, даже и цхьацца йолу спискаш а цо нахала ца яхара, и шадерг, хӀинца оцу гӀазкхаша лелош йолу и провокацеш, и нах шена тӀехоьхкуш буй, и ша долу хӀумах кхеташ ма вара и стаг. Цуьнгахь инзаре йоккха ответственность хилий, и хӀума дӀалело атта ма дац и, церан къоман хьалха а ваьлла. Цхьа пачхьалкх кхайкхина, цхьа къам, цхьана хӀумане сатуьйсуш къам ду, хӀара поддерживать беш къам ду 80-90 процентов. Цундела и питана ца хилийта, массо а агӀор и цхьа, и баланс ларъян гӀерташ лело и стаг дац. И хӀума шена тӀехоьхкуш юй, и специально шена и хӀума предлагать деш дуй, он это всё понимал. Кхетий? А хӀинца и шариат хӀотто гӀерташ варий, хӀокхара тӀехихкина нах ма бу уьш, хӀокхара хьа а балош, Ӏарбой, кхиерш и волчу хьа а кхуьллуш, и байракхаш подарить йойтуш, и шадерг хӀокху зудчо леладайтина ма ду, с помощью русских. ХӀинца буьйлабелла-кх, хӀинца гой хьуна, хӀинца новый тактика гой хьуна цара йолийна йолу. Джовхар и дан гӀерташ. Цундела, Мурад, вай царна хӀун дийр ду хаьий хьуна, Мурад? ХӀинца вай дӀагойтур ду-кх царна, Дала мукъалахь. Видео, бумажный, документальный дац, полностью муьлш бара. И хӀара кӀур вайна чу беанарш муьлш бу, вай царна дӀагойтур бу-кх. Ещё 89-й год, Джовхар вообще аьттехьа вац шуна. Кхетий шу? Вай дӀагойтур ду-кх царна, Дала мукъалахь, и гӀуллакх дац. И Дела реза хилийла шуна. Вай бумажный ду, бумажный гойтур, видео гойтур. Фарго къахьийги цу тӀехь. Дела реза хилийла, как обычно. Дела реза хилийла. Оца мукъадало, цу ман дац, вай дуьйцу дукха хан яра и хӀума, ИбрахӀим. Ассаламу алейкум ва рахматуллах. ТӀекхечи-кх вай оцу хӀуманна, дуй, конкретно тӀекхаьчча вай, Дала мукъалахь, вай хӀинца нахана хьадоьллур ду-кх хӀара гӀуллакх, дуй, тӀекхаьчча-кх хӀара гӀуллакх. Не, звоните домой, салам. Звёздный час ю, звёздный час ю, и тӀекхаьчча. Всё, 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 дӀасаца, дӀасаца, всё, всё. Эти, и Брахматулла ши, уьш цигахь юьйцу цара 89-м году, представляете? И юкъа, да. Хан мила ву хӀинца веанарг, хан мила ву хӀинца? Шерипатчик вац хӀара. Ца антилопа, гну, мила, ца сука. Артист Погорелого театра ву хӀара, чу лела цац хӀума. Лохан, лохан, дӀасаца, лохан, дӀасаца. Хьан мила ву? Сан суьйли хьожа яьлла, со кораш хьаделлий шай, да? Собар де, Абу Кирилл, сразу успокойся. Кораш хьаделла, кораш хьаделла. А чӀери къехка до, Абу Кирилл, хьуна рыбачить дан ца гӀа. Давай, давай теперь на русском, потому что мой вопрос многих, которые не знают чеченский тут, они хотят это услышать. Просто у меня вопрос для тех, которые против шариат, да? Вот. Вы тоже против арабизации, да же? Да, да, я местный палестинец. Хорошо. Всё, молчи, молчи. Альхамдулилла, мы за. Давай, давай, говори. Подождите. Мой вопрос. Собар де, просто мой вопрос, мой вопрос. Давай, давай, говори. Вот. Давай, давай. Если вы против арабизации, да? Получается, вы с русскизацией, да же? Мы не против, мы не против арабизации. Арабам арабизацию, подожди, нам чеченизацию. Подожди, ладно, ладно, я сейчас, сейчас, я арабизацию. Собар де, собар де, я не закончил мой вопрос. Да? Абу Кирилл, нормально къамел даешь, интересно. Да, просто послушай, вот. Получается, собар де, ради Аллаха, просто успокойся. Так, получается, вы с русскизацией, да же? Нет, нет. Для нас что русский, что араб, это два брата-близнеца. Два брата? Вот, подожди, подожди. Русский для тебя брат? Мы чеченизация. Получается, русский для тебя брат, да? Русский для меня, как и араб, вот русский и араб, ты видел, близнецы, братья сиамские, вот они приклеены. А может, я просто не понял. Вы вообще-то мусульмане или нет? Повторяю, я тебе отвечаю, 29-й. Ты когда вопрос задаешь, дослушать должен. Понимаешь? Вот два близнеца видел, два близнеца сиамских, они приклеены, у них задница одна или Ты про русских и арабов даже? Или плечи одни, или голова одна, короче, вот так, соединенные они. Вот так вот. Чё ты мне молчишь? Я спрашиваю. Вот так вот русские и арабы, вот это. Да не молчи меня, да? Дальше следующий вопрос. Я тебя Ты ведёшь себя как женщина сила. Не молчи меня. Я задал вопрос. Не петушись и не перебивай. Ты вообще-то ведёшь себя как женщина сила. Ответ слушай, ответ слушай. Ну давай. Он про арабы и русских, да же? Типа близнецы, да же? Да, да, приклеенные, как сиамские. А ты, получается, с Украины, да же? Русский герб видел ты? Герб с двумя головами. Вот петушка. Вот араб один, один русский. Вот это. Я тебе конкретно могу сказать. Как я понял, что вы, которые мне ответили, вы евреев. Вот и всё, точка. А вот точка, да, да, да. Евреи. Мы чеченцы. Евреи. Вы не чеченцы, вы не чеченцы, это во-первых. Вывезенные 200 семей, ты палестинцев, из них один получается. Подожди. Получается, евреи, уже язык выучить, учат, получается. Евреи 500 миллионов арабам раком держат. Вот так вот, понимаешь? Ага, да, да, понимаю, да, понимаю. Правда, что ли? Ты что, хочешь поспорить? Не знаю, нет, я просто хотел услышать, вот и всё. 15 миллионов евреев раком поставили, 500 миллионов арабов. И чё, ты хочешь поспорить? Получается, ты с Украины, да же? Я чеченец, я не с Украины. Я могу клясться Аллаху, что вы даже не чеченцы. Это там врожденный дефект. Вы с такими ещё аватари уберите, пожалуйста, ради Аллаха, уберите ваши аватари. Дальше, дальше. Ты можешь поклясться, ты можешь поклясться, а потом эту клятву нарушить и сразу Ты даже знаешь, что-нибудь знаешь про... Ты можешь неправильную клятву произнести и сразу кафара заплатить. Про религию знаешь? Что-нибудь про религию знаешь ты? Конечно, знаю. Научить тебя? Да нет, пожалуйста, спасибо. Если хочешь, научу. С двоюродной сестрой можно тебе один на один оставаться? Ещё один этот вопрос. Вы где находитесь сейчас? Не-не, теперь я тебе вопрос задаю. Тебе по религии. Ответь, ответь. Мне не интересно, слушай. Тебе по религии с двоюродную сестру можно жениться тебе? Вы в Чечню сейчас? Вы сейчас в Чечню? Ещё раз повторяю вопрос. По очереди будем. Сначала ты, потом я. Давай, давай. Двоюродной сестре жениться можно тебе? Почему молчит, дай мне ответить. Отвечай, отвечай. Ты меня хочешь женить, что ли? Да, на твоей двоюродной сестре хочу тебя женить. На твоей двоюродной сестре? Да, вот твой папа, его брат, его дочка, вот на ней я тебя хочу поженить. Ну, это можно. Почему нет? Нормально же это по исламу? Это нормально, да. Сунна, сунна это, да? Да, это нормально, да, и что? Всё, и значит, ты не можешь один на один остаться с двоюродной сестрой, так же? Так же, так же. Да. А если ты пять раз пососёшь у неё? Давай теперь мой вопрос, давай теперь мой вопрос. Не-не-не, это всё один вопрос. Хватит мне молчи, ты ведёшь себя как женщина села. Не перебивай. Я тебя просто хочу научить. Не перебивай. Пять раз пососёшь досыта молоко у неё из груди, тогда тебе можно с ней один на один остаться. Знаешь, что это? Ты себя считаешь мужчина? Ты себя считаешь мужчина? И вернись к вопросу, не надо на личности. Давай вернись к моему вопросу, давай. Ты где сейчас находишься? Не, я тебе вопрос ещё не закрыл, я тебе специально хотел. Хватит меня молчить, хватит меня молчить. Слушай, ты сейчас где находишься? В каком стране? Сначала ответь. В какой стране ты находишься? Вот. Это правильно? Пять раз. Просто скажи. Смотри, пять раз ты у своей двоюродной сестре пососал досыта сиську, молоко, и ты можешь потом с ней наедине оставаться, один на один. Этот меня молчит. Это правильно или неправильно? Это не сунна? Этот меня молчит. Дай мне... Повтори, ответь. О, вообще соскочил. Какой-то неправильно мусульманин. Этот врождённый дефект у них. Ви, сюнейский дефект. Ви, ви. Ему не проблема, это как бы... Не, это не проблема, но он из этих палестинцев, которые нам завезли. Слушай, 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 послушай. Если тебе интересно продолжать этот разговор личный, подожди, подожди, я готов, а ты готов? Подожди, подожди, Шакал твой отец. Подожди, Шакал твой отец. Шакал твой отец. Сейчас давай меня слушай. Меня послушай, Шакал. Давайте лечи. Послушай меня. Ты... Послушай, послушай, ещё раз говорю. Слушай сюда и запоминай. Говори, говори. Говори. Давай, говори, давай, говори. Давай. Да, он не хочет, я ему сказал, чтобы он не перебивал, он как бы не говорит с тобой. Давай, говори. Вот на этот вопрос мы с тобой... Да, этот педер говорит. А ему говорит уже. Смотри, вот твоя двоюродная сестра тебе, ты ответил, да, что... Давай я отвечу тебе. Лично отвечу тебе, как тебе? Лично отвечу тебе, как тебе? Скажи мне. Смотри, слушай, твоя двоюродная сестра, тебе можно по сунне жениться на ней, да? Потом ты не можешь с ней один на один оставаться. А когда ты у неё пососёшь грудное молоко пять раз досыта, ты после этого можешь оставаться. Я прав? Давай, заходи. Вернись, заходи, на вопрос ответь. Ты чё, трус? Боишься на вопрос ответить, что ли? Тогда можешь и не жениться, бо. Как раз Этого ему нельзя на ней жениться. Как раз. Вайга еврейш алум дац цо хьуна, примерно, дац. ХӀума ала ца ваьхьара, нохчийчун хӀу ала, шу кхин давис цӀа кариэна дира шу хӀумаш дац, это, цхьаъ кариара шу дац. Не, просто гӀазкхи маттахь эр ду ас, посмотри, вот просто кто слушает, кто не понимает, посмотрите, какие это разные миры, чеченцы и арабы, это разные реальности, разные миры, разные морали, вообще разные, ду цигахь шадерг разные ма ду, шу ца кхета цунах. Настолько разные там всё. Цхьана шу Дала мукъалахь, ша ма ег, ша ег на чистую воду выводить еш ю. ХӀара ег офицераш хьан чу туьйсуш ца го шуна цара? Ӏарбойш, мӀарбойш, суьйлий дац, хетий? ХӀорш ма ю хӀорш, дац? ХӀорш ма ю хӀорш, суй. Я просто гуш ма ду и, настолько разные, гуш ма ду иза вообще, цхьа Къуръан деша а ца оьшу, важа а ца оьшу, цхьа жим. Бах, нохчийчун ваша ву-кх, бусулба ваша вуй, Фарго, хӀара ву хӀара, ву? А, ву, хӀинца, хӀинца, хӀара, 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 и ваша ву, вай, короче, хӀорш вай исламофобаш ду. ХӀа, хӀа, хӀа. Вот просто ойла йо аш боху. Бусулба ваша ву кхакхера. Это Деорано йошуре даш шу. И по Фрейду гуш бу шуна, се дуй дац. Аш нохчийчун дац. Шу де тӀема ваьлла воьдуш волахь цхьа мел боьха нохчийчун, аса Ӏарбочо кхечу къомах хӀума аьлча дӀабошур бара шу дац. Суна нах ца хета шу, оцу хӀумаш нуьххе яр белаш йолу цхьаъ нохчий, цхьаъ нах яц шу дац. И цаьрга и хӀумаш юьйцуьйтуш, царна и хаттарш луш, хӀунда аьлча чеченцы, минеченцы, какой бы тайп не был бохуш дац, уьш дуьйцуш, царна юххе кхочуш, царна охране хӀиттина лелаш йолу цхьаъ таг борш яц шу, цхьаъ нах яц шу дац. Белда яц. Ӏуьйранна эхь хетар дац шуна, дац и? Гай юьзчарна, шу цхьаъ хӀума, я шайн къам, я Аллах, я Дела, я Будда, я цхьа а езаш хӀумаш ма яц шу. Шайн цхьа личный гордость, цхьа юьхь, да, цхьа личный гордость, юьхь хӀума яц церан, до цаьрца лелаш хен, и хӀуманаш юьйцуш. Цхьа личный ца хуьлу цхьа, просто цхьа инстинкт, рефлекс ца хуьлу цхьа, хӀара мегар дацара суна аьлла цхьа. ХӀума хьал ца летта шу, хӀума не включается у вас ничего. Что происходит? Я не знаю, как. Вопрос делать. И цо луш долу вопрос шен хаа хаьа цунна, да, и дуй. И вопрос цунна ответ ца луш, цо хьийзош долу цӀог ца гуро, да. Доккха хӀума хӀун ду хаьий шуна, вот, доккха хӀума. Просто кху чу жима адам хьагулделча йийца лаьара суна и тема. Цхьа чу а гулбалийтина, цхьа юха-юха ца дийца. Вай Ӏовдалалла юй хӀинца тахана, вай цхьа неправильный действеш, цхьа, ну, бакъдерг дийцича, иштта хьан санна долу деза вай, просто кху дуьнен чохь дӀайоьдучу хӀинца мел йоккха цхьа шизофрения ю вай иштта сравнить дича, цхьа ситуацеш яц уьш сравнить дича. Просто шадерг вайна предрасположенный долу вай гӀуллакх дац, вай и полностью цунах пайда эцна а ца Ӏаш, пайда ца оьцуш а ца Ӏаш, вай ещё мы умудрились вообще, короче, всё загадить. Ну, понятно, что это с подачи идёт, да, но цхьа полностью вай оправдывать дан йиш яц вай. ХӀунда аьлча хьан хила дезаш ма ду хьекъал, хьуна всё равно корта белла Дала, хьуна всё равно возможность елла кхечарна санна. Хьо Ӏеха ца вайта механизм ю хьан хӀинца оцу чохь гина хьуна, даже Крикс верг, кхин верг, цхьа шен гӀуллакхана сразу иштта подстроиться доккху цара, пушистик валла, кхин валла, угроза яла, раз оьшучуьнга аккуратно, муха эр ду цхьа, короче, лавировать дан хаьа, скользить дан дац. Точно так же общественный гӀуллакх а ма ду вай. Вот и общественный гӀуллакх а, цхьа как будто бы, но теория юй ца хаьа суна, по-моему, в реале ду иза крабаш яц, крабаш. И крабовая ситуация ю вай, крабы в ведре. Вот ты когда в ведро крабов положишь, и оттуда все крабы спокойно могут вылезти один за одним. Но проблема в том, что как каждый краб пытается вылезать, следующий цепляется за него, и они потом падают вместе. Следующий пытается вылезти, и вот так они сдыхают в этом ведре. А хотя они все могли вылезти оттуда, цхьа проблема, просто цепляться ца дича уьш. Хьажа, и проблема хӀун ю, хьажа цигахь вообще, и вот ойла еш. Хьажа, и гӀазкхий, хӀара арабизаци, и ши убийца ву-кх вай, народ убийца ву-кх вай, да? А вай къам декъа а делла, короче, хӀорш цхьана убийцашна тӀаьхьахӀиттина бойуш бу нохчий, вуьш вукху убийцашна тӀаьхьахӀиттина защищать беш бу, но, в общем, дехьа кхаьчча, уьш цхьаьний бу-кх дац, кхетий? В общем, это бу. Бу, вот, вот. И интересная картина ма ду вайн тӀехь дӀахьуш дерг, дац? Это. Вай хьал тӀебех болу нахана дац, Царна тӀаьхьахӀиттина боьлхуш бу-кх хӀара нах, дац, тӀе юхаберза кхеташ боцуш, дац. Э, нах, цхьа жимма хьовсийша дӀаса. Цхьа жимма дӀасахьовсийша. Цхьаммо язйо: вам нужно было возглавить наших будулаков изнутри, их вылечить было бы легче, наверное, бы. Подойла косить деш. Ну, иштта подойла косить деш вайна. И ма ду вайна 30 шарахь хилларг. 30 и более лет, да, у нас получается, что все косили под ойла. Иштта, короче, вай бусалбанаш ма ду, ду дер, ду дер, вай массо а шарк ма деза, деза, деза дер, вай массара иштта Дела цхьаъ ма ву, ву дер. Дер ву, дер ву бохуш, цхьа тилняшка шийтош де. Иштта цу тӀе дӀадахана ма ду вай. А как ты хочешь, находясь там, какие-то свои аяты писать? Вот, а дуьйцуш долу хӀума тут как бы уже не первый десяток раз предлагают всякие, ну, я как бы не про тебя, а вообще умники, да, которые пытаются, короче, блеснуть там вот такими идеями, да, типа, иштта цхьа массарна дезарг дийца а дуьйцуш, цхьа хӀунда иштта ма дезий бохуш. Массарна дезарг, то есть ты хочешь дурачить своё общество, да? Ага, короче, как бы самообразовываться ма де, высшее образование хьа ма эца, будьте дебилками, и я буду вам правильные какие-то трактовки, правильные какие-то религиозные. Вот у нас самый правильный есть отдел по религии, как у Закаева, да, там, в этом, в исламском государстве. У нас отдел по религии, он самый правильный, поэтому вы должны все следовать ему. Я даю вам установку, бохуш, иштта дебилизировать. Иштта ма ца деза, наоборот. Малленаш, дӀаяхана ши цхьа старый бабкаш санна, цхьа суеверие ши та, и тӀе нормально дӀалела. Поплевать динай, правой рукой, ногой динай, правой рукой динай, хӀунда динай, задом наперёд хьалагӀеттинай, спередом назад. А дитиш, и цхьа бабушка ши хӀуманаш, наоборот, дита а дити, цхьа хьекъале а дирзина. Цхьа доьналле а дирзина, собаре а дирзина цхьа. Къонах хила ма везара, цхьа бабушка шига ла а ца дугӀуш, да, цхьа ши хьола да хила, цхьа иштта хилийтийша вай, хила ма дезара нохчий. ДӀадитийша? Ца хаьа суна. Всякий, цхьа бабушкаш леладан хӀума дуй, вот, цхьа нормальный, къонаш вообще. И санна долу хӀума лела а ма ца дой. ХӀинца кху чохь бийцина болу жуьгтий буй, вот, уьш бу-кх молодцеш. Церан йоӀарий, кӀентий, арми, ца арми, шадерг шайн кера лаьцна-кх цара. Всё. Вай а, вай къам обезопасить дан, иштта цхьа нах бовла-кх юкъахь, дац? АхӀа, вай хӀара къам а хьекъал деша деза дӀа а вахана деша, болх бан беза дӀа а вахана болх бина, арми, короче, ян еза арми йина, герз дан деза герз дина, защищать дан. Оцу экономика еза, экономик, то есть хӀара вай ду, хӀара вай цхьаъ ду вай аьлла, иштта цхьа муха ду? Цхьа шен чуж, шен близкий иштта. Ша верг вай цхьаъ шу, вай шадерш гергара ду аьлла, иштта и все пытаются это общество. Иштта ма дарий, вай, у нас тоже неплохо в этом плане было. Да, разные, короче, жуликаш, Лабазанов санна йолу, Гезри, Гантамиров санна, кхиег. Ну, всё-таки цхьа массово иштта цхьа дика яра-кх вай. Хьо аренца валахь, миччанхьа валахь, хьайчунна иштта гӀо дан гӀерташ, хьай вовшах иштта. Хьай къомах верг, хьайниг хеташ цхьа иштта. И хӀума чӀогӀа ма дара вай. И догӀа а дина, и тоьхна полностью стереть а дина, новые, короче, ценности шу вай нарисовать дина. ХӀан-хӀа, хьо уммат хила деза, хьо умматан сагатдан деза, а нохчичунна ахь сагатдича, иза чӀогӀа боьха хӀума ду. Аха, хӀинца, короче, хьайн Палестинера вашиний, Пакистанерчуний, Бангладешера, Шри-Ланкай, короче, Брунея султанатера, вот иштта оцу вежаршна сагатта деза. Цхьатерра хета веза хьуна, короче, иза нохчий массо. ТӀаккха вукхара, хьо вообще хьенан хӀун ю ца хаьа вукхарна, хьо иштта хьайн къам подкидывать деш дӀалела. Мича ваха вай? Шадерг тур доккхий подряд, шадерг рубить деш вай хьавойла. Цу цӀа а вай долу сурт дац, хьан тера хета хьуна аьлча. Иштта цу хенахь Марша гӀойла. Советский Союз йолчу хенахь, цхьа в линейку дӀа а хӀиттош, пионераш муха лелабора. Иштта, короче говоря, цхьа чуйоьллина идеология ю, только цхьа разрешённая религия дац, цхьа тебе разрешают. Вот, короче говоря, выгляди как араб, откажись от всего своего, от своего исконного, вот тебе, короче говоря, одежда, вот тебе образ жизни, вот тебе мечети, короче говоря, молись кверху задом, короче говоря, и лишь бы откажись от всего своего, да. Но тут вопрос в чём? Хьоьца домашний цӀера видео яккхахь, цхьа нашидаш кхуьйсий, арабский частушкаш тӀе кхуьйсий, короче, вообще, да, тхонаш дӀа а йо, дӀабахана цхьаберш, шаберш. ДӀа а доккхий, все ищут алкоголь, не знают, где его найти, там держат несколько, там, некоторое время в кризисе, а потом резко массово выпускают алкоголь и всех сажают на бутылку, то есть в смысле как, на это дело, короче говоря, на синьку сажают, да, на алкоголь. То же самое с этой религией, короче говоря. Сначала создавали видимость, там, якобы её там преследуют, туда-сюда, там, бороду так носи, так не носи, так укороти, так не укороти, мечети так молись, не так молись. А потом резко всё разрешается, и всё, понеслась. И самое главное, тут знаете что, и самое интересное, вот и самые вот эти вот громкие такие приверженцы этой религии, которые как бы подают пример, мы их видим там в всяких роликах и, там, и так далее, там, милор, ну, я их меллига, короче говоря, угар юххера волуш, дац, у кормушки волуш. Хуьйца цӀерш яха ца гӀа суна, цхьа геза юкъ мажош вахац, береткаш йох. Пукины, пехотинцаш хи дӀахӀиттина лелаш юкъ цигаш, дац. И цхьа гӀазкхиш цхьа шайн юкъахь шайн цхьа хӀума тоса делла, шайн цхьа, шаьш долча цхьа ши взрыв вина, уггар хьалха мажош дӀа а еш, къайлайр йолуш, оцу гӀазкхий турсиш кӀел дӀалоцур йолуш, тахана и еха мажош дилош беш буй ца хаьа шуна. И хӀунда ца хаьа шуна? Шу эхьделла ма ду цара расход доцуш деш, духкуш деш шу ма ду, дац, цаьрга а хьоьжуш, шайна мегар ду моьттуш, и мажош охьа а хуьйцуш, цхьа шаьш цхьа леладо моьттуш, лелаш ду со цигахь, дац, цу цӀахь. Ой, дӀажим ши бӀаьрг хьа а баьлли, шайн магош дерг, шайн дикон магош доций хаа декха ма ду шу, совет Ӏедало и коммунизм хӀунда яржош яра, чтобы дебилизировать народ, и мичанхьа дӀа чукхийса Афганистан хуьлийла, кхиннаг хуьлийла, чтобы за Сталина бохуш уьш балийта. Иштта шу дай а кечвеш ду цигахь, дац, и ца хаьа те шуна? Баьхка ма билла жима, вахвала. ИбрахӀим, хьуна гирий и видео цӀа болчара? Иза студенташ бац Нохчийчохь, и бераш, кегий молодёжь. Шайн видео латина, видеоконференци йина шайн дагахь, шайн военныйчаьрга. Связи бойла аьлла дац. Украинцаш бахьана подставить. шайн движение еш, я гӀерташ бохуш болу украинский хакерш подключить ца дина, вай нохчий подключить вина цигахь волу. ХӀокхарна хӀорш шайн гӀазкхий жӀаьлеш ду моьтту. И ваховшин кегий бераш ду лет 18, там, 17, 19 долуш нохчий бераш. И цхьа гӀаз ю оцу чохь, короче, царна. И цхьа бомба йича юха. И раз олура, видео подключить ца до шиъ, маска йоьллина ву украинец, важа нохчи ву. Иштта къамел дан буьйлабели, юха нохчичун украинецо хьо вист хила аьлла. Нохчичо дуьхьал волуш цхьацца къамел дин раз олу Ичкери байракх хьала йоккхий. И боьгӀум шу Ӏехош, шу использовать деш, шу чу кхийса гӀерташ бу шуна уьш цига. Вай пачхьалкх хӀара ю шуна, короче, вай пачхьалкх байракх хӀара ю шуна бохуш, вукхара юха яхьъяьлла, отключить и видео. Суна ца гина YouTube чохь. Операторш бац для беспилотников. YouTube чохь йогӀу операторш. Буй готовить, типа начинает контракт подписывать, готовит операторов на беспилотники. Вай цӀахь открывают контракт подписать вот и царь. И они там тӀом тӀехь болх беш, тӀом беш болу хӀинца, и цхьа гӀазкхи ву цигахь, типа гӀазкхи ву там, цаьрца къамел дийр ду аша аьлла. А этот включается, гӀазкхи бац цигахь, украинец включается, и нохчи вац цигахь тӀом беш волу с той стороны. Цугара таханагара хьарул яр пачхьалкх, вай яр пачхьалкх, байракх ю шуна вай Ичкери. ТӀам тӀе ма вон цигахь дойр ду шу бохуш, объясняют этим молодым пацанам. Церц болу хьоьжуш бу уьш, хьагулбина дац. Контракт подписывать ма е, дойр ду шу, ма вон цига бохуш. Рассказал им. Дуьххьара ца кхеташ Ӏаш болчух тера дара, да, да, да. И потом поняли, и раз отключили видео, шай видео отключить. ТӀом тӀехь болх беш операторш бац. Сейчас выйдут на связь. ДӀа а лойчан, цо операторш ло, чу еччи беспилотникаш, иш Ӏанда хӀинца. Тига агитировать дан дезаш бу, а там эти подключились, украинские, наш бац хакерш. Тига тӀом беш волу нохчи включить вина. Хьан дехка кхузагара, вай Ичкери ю шуна, вай гӀазкхи дац. Вай мостагӀий бу шуна, сейчас там начал рассказывать там. Церц болуш, Ӏаш бу лалуш. Ас берш юьхь дӀакъойла. Контракт подписать дина, чу кхийсина, дегаш дац. Бай цигахь. Молодых. Агитаци еш баркх вай цӀернаш. Хьажа веза интересный волчух тера ду. Вож минуте, вож. Джованни Батиста баэттем вац. Ассаламу алейкум. Хьан гулбеш хеташ цхьа нохчи ву цигахь. Учитель ву бохуш вац, контрактнаш Ӏамеш. И они там связь яц, типа налаживают связь, тӀом тӀехь, гӀазкхи а, вот тӀом беш бац, беспилотникаш запускать еш, агитаци еш бара уьш. Контракташ подписывать дайта. И там сидит, оказалось, цигара тӀом тӀехь гӀазкхи и беспилотникаш цигахь чугӀоьдуш берш. Цигахь хакер оказался украинский, цхьа очкеш ду, и маска ю. И он включает, я нохчи вац тӀом беш ву цигахь, на той стороне. Его включает, говорит, вай пачхьалкх Ичкери ю там. Вай цхьана кхуза ма дуьйла, дойр ду шуьгара, специально дайта контракт подписать, чу кхийсаш бу шуна ерш. Цига хьан ма дуьйла, цигахь дойр ду шу бохуш. Объясняет он этим. Хьан гулбина контракт подписать, гулбина цхьа технику ми хуй цигахь сан. Цигахь беш бац. Маршалла ду шуьга массаьрга, буьйса дика хуьлда шу. Ну, а шо, ца хьаша веана кху чу вай? Марша вогӀийла, хьаша. Марша вогӀийла. Вистхилийта, вистхилийта, хьаша, вистхилийта. Салам деллара, аша хьа ца ийцара. Ӏарбо маца тера чу веанарг? ХӀинца повестка къамел деш вара, марша вогӀийла, хьан эцна. Дела, Дела, марша. Ӏарбой вац, нохчи, нохчи ву. Хьайн нохчийн маттахь дӀа чу тохана, маршалла ду шуьга, кӀентий. Маршалла ду шуьга, кӀентий. Шу марша вогӀийла. Шу марша вогӀийла, марша вогӀийла. Делан маршалла хуьлда. ХӀун ду, хӀун ду, Мокшай? Хатта мел веза, Мокшай? Далла хастам бу. Дика да, дика да. Шуьга хӀун ду? Лелой? ДайгӀалой? Нормально. Аш ву-кх, эса Германия ву-кх. Хьалха гӀазкхаша нейроны Германия, оказывается, дика хилла, Ӏехийна хилла-кх вай цара, эс тӀехьа. Германия дика меттиг ю, дика мохк бу. Цигахь пайда эца беза. Шена, шен къомана пайда хир болу агӀо ю иза лело еза. Германия, Австрия, Франция, массанхьа. Бо, стройкехь болх беш ву со кхузахь, Ӏемаш, хӀокхара хӀун леладо, муха болх бо кхара. Да, хьаволуш, цхьа а да хьаволуш. Йо, хьаваьллачул цхьацца уьш дицло, цхьа хӀума дара ас. Жохари рейтинг, он на высшем уровне до сих пор дац. Что-то странно, значит, ещё не выпал с обоймы. Дала мукъана не выпал, дац, иза вайна вицвайта, вайга вицвалийта гӀерташ. Всё равно, вай хӀун ву оцунах. Независимость Ичкерии, нохчий герб. Это уже автоматически и Жохар вместе, дац. И массо а, и хӀуманаш вайна, и атрибуташ, вай президент, вай Жохар гӀала, вайга йицъяйта гӀерташ бу и нах. ТӀаккха кхуза Ӏабаьхкина дан дац, со а тӀехь дац, кхуза Европе Ӏадаьхкина вай. Вай нохчий ду аьлла дан дац, вай тӀелаьцна а ду кхара. Вай тӀам тӀера дойду ду, гӀазкхаша дойуш ду аьлла. Вай къахетта, керста нах. ТӀаккха тахана дан, вай кхузахь дан, белхаш а, дешаш а, вай дуьза а дуьзна, цӀахь цӀенош деш, дӀа цӀа уьхуш, хьа уьхуш. Э, дуьне кегош дан, вай дан, дицделла дан. Мы забыли кое-что, да и. Жохарна хӀумма алийта, вайн гербана хӀумма алийта йиш яц. Вай дӀабахана кӀентий дан, цхьана цӀийнчара, цхьана цӀийнара дан, виъ-пхи кӀант ара а волуш. Вай дан, независимость дан, шайн синош дӀателла, дӀалуш дан, иштта хьадаьхкина ду вай дан, нохчий. И хӀуманаш диц ма де дан, дац. И дицдалийта йиш яц шуна. Вай хӀун а леладо, вай цӀа а вахана цӀенош дина хьо Ӏаш валахь а, Кадыровс вай кхерош далахь а. Ну, основное, и хӀума вай дицдан йиш йолуш дац шуна. Иза вай дицдича дан, вообще, ну, и хӀуманаш вай дицдича, вообще зачем мы здесь, дан, дац? Кто мы такие? Кхуза хӀун деш ду вай тӀаккха? Дуй? И дагадайта деза, дац. ТӀаккха, хьан чу лелхаш, цхьацца хӀуманаш юьйцуш йолу нах дан. Это перхоть всегда было и будет. Ас иштта ду. Пусть кто-то оскорбляется, не знаю. И хӀума дицдеш ву, ас иштта олу цунах, иштта дара ас. Я мог бы из оскорбить его, и в любом случае, вай дан, дац. Жохар, вай герб, вай независимость, вай Ичкери, вай хӀума дан, цхьа упразднить дан гӀерташ нах дан, нах яц иштта, вообще, дуй. Вообще шайн нохчий, со нохчий ву, я чеченец, цхьа а цига де йола аьлла, дон, цунна хӀу аьлла, чу ваьлла, Далла. Ну, посмотрим дальше, что дальше будет. Цундела вай, дон, диц дан ца дезаш дерг ду, никогда нельзя забывать. Вай хьал тӀом бохам болабеллачу, дон, нохчаша вай духийна, вай дай, вай наной, дон, 44-й год. И дага уьйцуш, дон, да, и дагахь долуш, иштта, дон. Иза коьрта чохь долуш, иза меттахь долуш дац. Вай всё равно, дон, кӀентий ара а белла дац. Вай дин, вайн, вай дайшна динарг дуй, 44-й год. Иза дара шуна, дон, церан коьрта чохь дуй. Иза диц ца деллера шуна. Тахана вай диц ца дала йиш яц. Вай дӀабахана кӀентий, тем более вайна атта ду, видеош шица чохь массо а хӀума долуш ду вайна. ДӀа чу хьаьжча, прямо га уьш. Вете? 44-й год вайна дийцар мара, вайна хууш хӀума дацара. Но всё равно, дон, дац. Этим вай дӀадохадарна дуй, вай хӀаллакдарна. Вай, дон, поезд чуьра аракхуьйсуш, вай декъий. И дегга, дон, дац. Иза тоуш дара вайна, дон, дац. Тахана видеош ю, массо а хӀума, дон, дац. Иза диц ма де, аса ма ца боху. Ну, вай, дон, вай жовхӀар, дон, гӀала а йиц йиш яц вай. Вай атрибутик, вай байракх. Кхетий, чӀогӀа тасабелла ерш, дон, оцунна. Дала мукъ лахь, дон. КӀезиг балахь, дон, хьалхабелла лелаш шу а ду. Дала мукъ лахь, кхин дуккха а хир бу. ЦӀера, дон, вайна гуш ду-кх и натиск кӀезиг дӀаайелча. Гур ду шуна. Эзаршкахь хир бу, Дала мукъ лахь. Дала реза хуьлда шуна. Баркалла, Дела реза хуьлда хьуна. ЖовхӀаран гондахь гулделла долу адам дарий дуьххьара, ЖовхӀаре ла а доьгӀна цкъа цо, хӀун боху хьажа, накъост муха ву, цуьнан характер примерно йовза а йовза. Дала хӀара вара как раз вайна везаш верг, дон. ХӀинца хьуна юххе дӀахӀиттина накъостех дӀагӀур ду аьлла, къам дӀадахара, бакъдерг аьлча, къамо тешнабехк ца бира цунна. Дала мукъ лахь, ца бира. И цхьайолу хӀумнаш, тхан шайна хаар ду шаьш хӀун ю. Вайн баккхийчарна дагадогӀу уьш, уьш бовча дӀабевллера, дон. Делахь, оха ЖовхӀаран дагайогӀу цуьнца къам дара, уггар доккха, хӀокху дуьнен тӀехь, мел волу генерал, любой пачхьалкхан генерало подтверждать деш дуй, къаман дуьхьала, хьан хӀуъа кема далахь, хьан хӀуъа, дон, снаряд ялахь, хьан догӀма дац боху цара. И къам нагахь санна сплочённый далахь дуй, хьоьга хӀумма далур дац аьлла, шайн охьабиллина архив чохь уже шайн бухуш болуш пачхьалкхаш ю, церан догӀма дац аьлла. И вайна тӀехь масал долуш, дуьххьалера тӀем тӀехь гагира иза. Оццул йоккха пачхьалкх тӀелетта йолу догӀма ца хилар церан. И вай баьккхина толам карчо гӀертача, цхьана агӀор дӀадерзо гӀертача, цхьа пайда боцчу агӀор даккха гӀертача, иштта дацара, вуьшта дацара и бохуша, вай цхьа Ӏовдал хета царна, ма-дарра али вай, цхьа Ӏовдал хеташа, вай чуьеча, шайн хӀума тӀедаккха гӀертача, вай дина долу хӀума да а дайина, тӀедаккха гӀертача цхьа нах бу, дацара и дикка къам а гӀаьттина дер хила дара и. И ЖовхӀаре берриге догӀун толам шена юххехь тешаме долуш къам дуй хаар дара и. Цундела иза дӀагӀоьртинера гӀачча чӀагӀ дуй, хила ма-веззара. Эцу къамо цунна тешнабехк ца бира, шайн синош дӀалуш дӀабахара кӀентий, шаьш дӀалуш дуй хууш. Иза гӀазкхийн кога кӀелара дӀаболорхьама. И вайн тӀехь еш йолу къизаллаш 400 шарахь. Уьш ахь разделить йинера уьш, и разделить йича бархӀ да хуьлу-кх, 50 шо долуш хуьлу-кх, дай бац, церан массеран 50 шо долуш. Оцу хенахь дуьйна хьайохьуш юьхьара. И Ельцина ша подтвердить до эцу Кремле чохь Масхадовна юххехь лаьтташ волуш. ХӀара хӀинца тахана селхана доладелла а дац хӀара хӀума дуй. ХӀара олуш цхьа кийча ду вай дайши, дукха титта неӀ еллаелла олуш. И неӀ а хьатоьхчуьра сацо ца еза вай догӀун. Вай эцу кӀенташа просто так дӀаделла дац и шайн синош совдаьлла, массеран цхьаъ бен хуьлуш дац и. Доггаха и вайн тӀехь къизалла ца лелийта, церан куьг кӀелара дӀадовла, маьрша довла гӀерташ дина ду и. Тахана цхьа маьрша яьлла вайна хӀокху дуьненан юккъе, массо а ара а дойла, хьалха ца хилларг ду хӀара хилларг. Хьагуш хӀокхара масалш ду, хӀокхара гергарлонаш деза вайна. Иза гӀазкхаша вайна гӀо бийцар болу нах тахана накъостий хила дӀа ма хӀиттина вайн, гуш ма ду вайна. Вай могуш воцург товеш, гӀийла волуш волчун гӀо деш, Ӏамо деш долу бераш шайн школашка а йохуьйтуш, Ӏама а деш, лелош ду. Даже институте воьдуш волчуьнгара тӀевеана вара аьлла, даже ахча а ца доккхуш, масала, муьлхха цунна гӀо деш, дӀавохуьйтуш ву. Цундела хӀокху дуьнен тӀера хӀара масал хьаоьцуш, хӀокхара вайн накъостий а беш, хӀара боьха нах бу баьхна болу вайга, гӀазкхий, хӀокхага вай боьха ду бохуш, и хӀумаш хийцина вайн питане, хӀокху дуьненан юкъахь питана динера цара вайна. Вайга ваьш гӀо бу бахара цара, хӀокхага вай гӀо ду бахара цара. Цундела эца боьхалла юкъара дӀа а довла, эца боьха болоти чуьра дӀа а довла, адамаш санна хила дӀа а хӀиттина, хьайн гондахь долу адамашкара дика долу масал хьаоьцуш, дӀадаха деза вай. И лаьа Жохар вара, Жохарс алара догӀна, некъ чекхбаллалц дӀабахьа беза аьлла. Чекхдаллалц дӀабахьа беза некъ олий. И ца хаьаш вацара Жохар шена тӀаьхьа догӀна, тӀаьхьа йоккха пачхьалкх кхуьйсуш, е са хьаэца гӀерташ хӀуъа дина, и са цхьаъ бен ма дац и. Но делахь шена и хууш лаьтташехь, шена и доллушехь дӀагӀортина иза а вара, хӀунда аьлча иштта эца шайн дайша хьегна долу къизалла юй царна тӀехь лелийна йолу, и декъа лаьаш вара и. ТӀаккха и вайна тӀаьхьа а ду и, цуьнан санна вайнаш вай дерриге цхьаъ ду. И дӀадаха деза вай, дуй. Жохар действительно, да, и цуьнга хӀума бахийта дезар дац, и вай цхьа мукъа дерхьа вига, цхьа флаг санна хьалхаваьлла хилла стаг ву-кх и, дуьненна вовзуш ву-кх и. ХӀинца болу, тӀекхуьуш болу берашна ца довзахь, дукха болу кхечу къаьмнех болу нахана вовзуш стаг ву и, цара лоруш стаг ву и, цуьнан дош хьала а айбина дӀакхоьхьуш бу-кх уьш, дуй. Цо мел аьлларг бакъдеш бу-кх уьш, дуй, хьажахь хууш хилла-кх, хьекъал долуш хилла и стаг бохуш дац, хьан вуьйцуш волу нохчийн стаг ву и, бех муха войтура вай, и бех вечу вай бех деш ма ду юха. Хьал ду-кх цигахь дерг. Вели шен со бехк ма белаш ду-кх дийца. Вай бех деш ма дац, цунна верту. ГӀазкхаша бех деш ду, царна кӀел яханчара бех деш ду. Нохчаша бех деш дац цунна, цуьнан гӀуллакх хьуна дайна. Украино пророк вина-кх цунах. Кхечанхьа Турцехь, Литвахь, массанхьа цуьнан цӀерах цхьацца сквераш, уличаш и так далее ю. Дуьнено лоруш ву и стаг, значит, он был на правильном пути. Аса хӀара перецна дайна, хӀара цхьацца йолу хӀара пергӀат яц. Гречка хи чу теш, тӀехло йолуш йолу нехаш яц, кхара болтать ярах. Цуьнан цӀе бехлур яц кхаьрга, хӀорш шаьш ю бехлуш. Хьан гучуйуьйлуш дуй? Иштта хан мел йолу хьан гучуйуьйлур йолуш ю хӀорш. Шаьш. Аса аьллачунах ца кхетта моьтту суна. Аса-м Жохар бехвича, вай бехдеш ду бахи аса, вай къам дуй, нохчий. Кхийтира со-м, аса-м бохург ду, и бех валур вац бара аса-м хӀокхаьрга, хӀун ю ца хууш йолу хӀумаш яц, хьуна, суна цхьаьна вообще хӀун ю ца хууш йолу хӀумаш яц. Цаьрга Жохари цӀе бехлур яц. Дуьнено лоруш ву и стаг, значит, и стаг нийса некъа тӀехь а, шен къоман пайде долчу хӀуманна тӀехь хилла ву иза. Дуьнено лоруш волу и стаг. Дуьнено лоруш вацахь, значит, шен къомана зуламан лелла стаг ву. Верта ас аьлла дерг ала гӀерташ, цуьнан и маьӀна ала дӀакховдо гӀерташ, дуккха хан йора со. И Жохар, юха а тӀаккха адам ду иза, критик, шен критик яр, шен тайпа хӀума ду, но вай истори, нохчий истори, 300-400 шарахь, и тӀемаш оцу гӀазкхишна дуьхьал йина сопротивление, массо а хӀуманна дуьххьара вай пачхьалкх маьрша а яьлла, йозуш йоцуш, маьрша пачхьалкх яьлла, шен байракх а йолуш, шен маршо а йолуш, шен цхьа доза а долуш, пачхьалкхе и президент хиллехь а, вай цкъа президенташ ца хилий, паччахьаш ца хилий бегӀанехь, цу заманахь хила а хилла президент, иза оцу къоман, оцу пачхьалкхан, оцу атрибутик юкъара цхьа атрибут ю иза, цкъа делахь. ТӀаккха дуьйна шолгӀа делахь, верто ма-аллара, дуьненна вовза а вевзаш, тахана дуьнено лара а лоруш, цунна цӀе яьккхича лоруш, гӀазкхийн мотт хуучара а, даже гӀазкхийн мотт ца, иностранный мотт буьйцучара а дуьненахь вуьйцуш, вевзаш ву и цӀе яьккхича. И волчу заманахь и тӀом болабала хир буй, и герга бахана, и хӀуманаш доладеллачу хенахь, цо интервью луш цигахь, цо къамел деш цигахь, цо гӀалат чӀоре, цо деш долу къамел оцу гӀазкхийн шина и букъ охьа кагбеш къамел дора цо. Хаза нехан санна чӀогӀа цо деш долу просто цхьа къамело шен къомо, цхьа соответствующий духу своему народу къамел дора цо, дан а хаьара цунна. Хьекъал долуш вара иза, шен са дӀа а делла, чекхвелира иза. Тахана гӀазкхийн маттахь дуьненна а хазийча, цунна боьха а, цӀена а дуьйцуш, ваха а хиъна, и цхьа видеороликаш йохуш цхьаъ ю, и цхьа хӀун яздиниг, Дуди Муси кӀант я хӀун яздиниг, тати некъах кортош дохуш цхьа хӀун яздиниг, НКВД спецвагонаш чохь отдельнош дууш молчу нах, Сибре а хӀун ю ца хуу, цхьа сказкаш чу а кхуьйсуш ролик, ша гӀазкхий вай, оьрсий вай, вай гергара нах бу, оьрсной, оьрсий бохуш, цхьа ша хӀун юьйцу ца хууш, цхьаъ ю ваха хиъна и сурт, и роликаш йохуш. Ас тахана, ИбрахӀим, хьуна кхуьссира моьттуш ву со иза, кхоса дага-м дийра суна иза. Вообще хӀума яа яц хьуна. И Ӏа юьйцуш йолу шиъ яц. Хаам ма хаьа хьуна, мила юьйцу. Вообще хӀума яа яц хьуна шиъ. И эхь ду и, тахана гӀазкхи адаман. Боьха эр дара цу шина и шиъ хӀун ю. Иза важа дац вообще, хӀума яа яц хьуна и шиъ. И дуьненан хаза а хезаш, ша нохчо ву бохуш волу саго и къамел гӀазкхийн маттахь муха дийр ду тахана? Шен пачхьалкхе сий муха дойур ду оцу юкъера цхьа хӀума хьаэцна, цунна хӀуманна тӀе хьо хӀума дийца волуьйтуш? Оцу Джамбулату, Сулейману и Джамбулату, и оцу хӀара цхьа готтур шо болчу пешачу кхуьйсуш, кхин хӀума долуш хӀума яц кхин бехк санна хӀума ма ду и, цул а чӀогӀа хӀума ма ду иза. Тахана дуьнен дӀа а, дуьнен массарна а ца хезачунна, ши бӀаьрг ши дерг долийла, ца кхетачунна, и осал мотт буьйцуш, и болх беш волу сага нохчийн пачхьалкх, маьрша пачхьалкханий, къоманий сагатдеш ву аьлла ца хета суна. Цкъа дуьххьара ву моьттуш, моьттура суна хӀинца, оха тӀаьхьара денош суна хьалха хеза дац, и оха тӀаьхьара деношкахь къаьсттина деш, каждый день деш ду и, цу юкъа дӀа чу етташ ЧДП ю, цунах Дела а вина бохуш, ЖовхӀара Дела а вина бохуш. Кверхо задами, цхьа пятая точка кӀирагӀеттиний, Ӏункар гӀоьттиний, ша долу къам Ӏункар гӀоьттиний бохуш, осал мотт буьйцуш. И нах суна къоман, уьш нохчийн хӀуманца бала болуш, нохчийн пачхьалкхений, маршоний бала болуш бу аьлла ца хета суна. Шен хета бохахь, метта ваха а хаий, шен вист хилий, шен нийсо хьан гучаккха, дуьйцучо, шен, ша мила вуьйцу, шен цӀераш ца яхча хуур ду суна, цуьнан цӀераш ца хаьа, уьш муьлш бу ца хаьа, уьш цхьанний суна-м ца хаьа, уьш муьлш бу, окху чу буьста хилуш, хазар бен личность. Иштта хӀума ду, вейлаш шу, со чӀогӀа дийнашкахь и новкъа деана хӀуьттур, массо а меттехь цуьнан сурт дӀадеттар долуш ву-кх со, Дала мукъалахь, ЖовхӀаран сурт дӀадеттар долуш. И мел ца везачарна хӀуьттур вайна, именно оцу цхьана саге хӀуьттур вайна. Велахь, велахь, кхо велахь. ХӀун ду иза? Мала Жамбулант ву, мала ву? Цу и цхьа, вуй, вай дац конституци цхьа. кхайкхоста мегар я аьлча, Дела возалора дон. Иза сайн гича цхьа холам отту суна дац, холам оьттина суна. И вай герб юй, цу тӀехь дон, и цхьа много, хӀун аьлла, цхьа цу тӀера пятиконечный звездаш ма дарий, цу тӀера и звездаш хийцича а дон, холам отту суна. Жахарна дон, иза аьлча, тем более дац. Къонах дон, къонах ца волуш волу сагана газа йовзаг ма яц. Иштта цхьа дон, иштта цхьа гезар йий, цхьа дукха баьӀашна юкъе лелла гезар йий цхьа. Цхьа дукха баьӀашна юкъе, цхьа баьӀах юьзна гӀуллакх цхьа дон, газа дон. И дӀаяхча, хьан юкъе яьлча, юкъе дӀаяьлча дон, цхьа тергал ца еш. Иштта нах юуш дуй дон, дукха баьӀашна юкъе лелла гезар йий дон, цхьа дац. БаьӀах юьзна шай, не знаю, цхьа ала, цхьа дац, цхьа пустышкаш юкъе, в любом случае, эмнаш дуьйцуш ву. Вообще, Жахар дон, и вай дон, и дац, вай маршо, вай Ичкери, и массо а дон, и просто так ма дац. Мы не должны, вай миччахь далахь, вай гӀазкхаш юккъе дон, прямо цу гӀазкхаш юккъе къаркъа молуш Ӏаш валахь. Ты не должен забывать про это. Хьайн нохчийн дог далахь, дага иза нохчийн дог хила ма деза, дагахь хила ма деза хьуна. Цхьаъ ам да, цхьаъ дуй. И дог дон дац, всё равно ты должен быть нохчий. Нохчалла деза оха дуьнен чу цхьа хӀума дац шуна. Дела возалур дац-кх. Ду аьлла, хьан гуш даккхал цхьа хӀума. Нохчалла лело чӀогӀа хала ду де, дац. Дера ду, нохчалла лело хала ду. Но и леладеш, и нохчаллина тӀехӀерташ, къонах хила гӀерташ болу, дӀауьхуш болу нах вай кӀентий. Уьш биц муха бу, уьш биц бан йиш ма яц уьш. Уьш биц бан йиш яц шуна вай дон, миччахь далахь дац. Конституци, и вай байракх, и вай герб изменить де гӀерташ, кхидӀа гӀерташ. И хӀуманаш лелош ду, и цара, суна гуш ма ду, и дац, массарна вайна гуш ма ду. И кхин цхьа хӀума а дара ас, и вай зударий бац, и тӀом дӀабаьлча. Эггара последний дон дац. Шайн до последнего они ждали, дац. Вай, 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 вай. Цхьа дац, цхьа нормальный русло тӀе а дуьллуш цхьа. Нормальный цхьа демократический, иштта вай дӀагӀур дацара техь бохуш. Цу видеош чохь ду, вайна гуш ма ду. Зударий бий вай, зударий. Къонах зударий. Кхин иштта де, вай миска де, миска дохкуш вай къам де, мича дигира цара вай? Цара мича дигира вай дон, дац. Къонах велха хилла дон, доккха хӀума дара шуна вайна тӀекхаьчнарг. ХӀинца уьш просто одуматься де цхьа кӀезиг. И фу уьш, и гунахь цхьа лицемераш, твариш ду уьш. Молодёжь бала ас. Цхьа кӀезиге хьо нохчо валахь, хьайн нохчий, хьайн дог цӀанде, тӀаккха ме хьо нохчий хир вац, хьан къамел дарах, кхидарах. Дегнаш цӀандан деза вай. И вай хилла хӀуманаш дан, дицдан ца деза вай. Вай хӀуманаш дуй, вай ма дуй. Это мы, это наши братья дуй. Вай вежарий буй дӀабахнарш. Это вайл чӀогӀа кӀентий болуш, вайл чӀогӀа дийнал долуш. ДӀабахна бара уьш, тахана вай уьш бицбан йиш яц. И цхьа хӀума эр дара ас. И вай массарна, и цхьа цифраш дойзу-кх, вай 90 тысячий бен ца диснийрий, 160 тысячий бен ца диснийрий бохуш. Вай бехк бац оццул ца дисча, 400 шарахь вайгахь тахана а йоцуш йолу хьалха аьтта яц хилла вайгахь яккхий тоьпаш ечча, адамаш дайа ма дайъний, хӀун ала гӀерташ ву ас тӀехь? И вай тахана дуьзна долу миллион адам дуй, и вай цхьа гергара хилар ду шуна, и вай цхьа стигалара отдельно охьаегна нах ма дац вай. И 100 тысяч, 160 тысяч царах хьадевлла нах ду шуна вай. Вай цхьа гергара нах ду шуна, вайна ца хетахь, вай ца леладахь, дан хаало шуьша. Вай мостагӀий буй, цара Ӏийха а деш, гӀазкхийн маттара олуш дош ду и, но физически леладо и, тӀаккха пропагандиций леладо и дешнаш царний дац, манкурташ еш ю шуна вайх. Хьо манкурт вуй, хьо валахь, со валахь, соьга, сайга, сайн гергара стагга тӀехь ницкъ бойтуьйту, ле, цуьнан цхьаъ бен доцуш долу адамийн хуьлуш дац, иза са хьадоккхуьйту, и хӀума ма леладе, вай вовшах дойуьйтуш ду цара. Вай вовшах юкъара тешам дӀабаьккхина цара, царна деза хӀума ду и, Вайна ца эшара иза. Суна тахана араваьлла цхьана хӀума хилча, сайн нахана юкъахь хилча, суна накъостий нах безар бара. А не так суна цхьа хӀума хилча, букъ тоха дӀавоьдуш. Иштаниг везар вацара. И вайна юкъара, и хилча, вайгара толам баккхалур боцу дера, вай тӀехӀоьттуш долу хӀума дуй, и вай чекхдоккхур долу дера, и вайга чекх ца даккхийта, вайна юкъара лелош хӀума ду цара вайна юкъахь. Масала, вай мотт буьйцу цхьа стаг хила там бу, цо тӀаккха иштта мотт тоьхча, ца хуучо нохчех вистхила дера иза, хьажа, нохчий и ду аьлла. ТӀаккха вовшах дӀасадохуьйту и дешнаш. ДӀавала тешам бац, дӀавала тешам бац бохуша, иштта вовшах вай даржош ду цара, барт ца хилийта. Барт бохург ду, а къам вовшах тешаме доцуш дӀахӀоьттина хилча, и догӀу гӀазкхий солдатехь болу тешам боцуш вай дӀахӀоьттинчу, вай, конечно, эшор ду. Хьо кегий долчу наха, гӀазкхий учитель яра шуна иза. Цо, цуьнан шена дагадеана хӀума дара-кх, тхо кегий бераш ду. Цхьа нуй хьаэцна, эцу хенахь школа чохь цхьа швабарш, цхьа нуй хьокхуш иштта хан яра. Иштта хӀара нуй каглур барий шуьга дӀа са, тхо кегий ма дарий, даже воккхачуьнга а хьаьнга-хьаьнга кагалур бац, дац, каглур бац олура. Цо тӀаккха иштта ваша цхьацца хьаяккхича каглур дарий олий, любой чу аса кагор яра, аса кагор яра олий, иштта алара цаьрга. Цо аса гӀазкхичо боху тхоьга, иштта нагахь санна хуьлий, тхан класс яра цо юьйцуш, цхьа барт болуш, цхьа хилар, цхьа соревнованеш йолуш, цхьа хӀумаш хилар хьалха эцу хенахь дешар тӀехь дӀа са. Иштта барт болуш цхьаьна хилахь, цхьа физкультура хилийра, аша выиграть дийр ду шуна дӀа са бохуш, иштта хилахь, вовшах поддержкаш еш. Нагахь санна шу иштта дӀасадовлий олий, шу иштта кегор ду шуна вукхара цхьацца ма олий. Масал далош дара цо. И масала вайн тахана как никогда догӀуш ду-кх и нуй, дӀа а баьстина, шен дӀабихкина болчо дӀасадаржийча муха хир ду? Вай иштта вовшах ца кхетахь, вай цхьацца, шишша, кхоккха цара дӀакега а веш, хьекъалций, ле кхечу агӀорий дӀавоккхур ву-кх вай дуй. Вай юхадерза деза вай хьалха ма-хиллара, вай хилла ду иштта. Иштта вай хилла дацахьара, и вайн толам хир бацара шуна. О дуьнено юха цкъа хьахадо шуна ас, тӀелаьцна ду шуна, американский генерал, и цуьнан цӀе йицъелла лекха суна догӀна, сенатор волуш ву-кх и догӀна, эц Америка дац, Бен Ходжес, Бен Ходжес ву-кх и дуй. Цо бохург догӀна, шаьш Вьетнамехь толам баккха ца белира шайга. Оццул чӀогӀа герз дара шайгахь боху, и къам дуьхьал даьллера шайна. Юха хьахадо цо, аша ладугӀур долу дера боху ас, ас чу хьовсур ма дай, Бен Ходжес аьлла ца аьлла. Юха бахара цо, Афганистане дахара шаьш боху, юха цигахь толам баккха ца белира шайга. ТӀаккха гӀазкхий хьахабо цо, гӀазкхий бахара циге боху, 10 шарахь хьийзачийн гӀуллакх ца хилара церан боху. ТӀаккха вай хьахадо цо, ну, чеченца олу шуна, чеченца олу шуна, нийса кхеталуш. Ну, вай хьахадо цо, муха хьахадо цо? Шена хаа боху цо, къаьмнаш ду хӀокху дуьнен тӀехь, оццул йоккха пачхьалкх тӀелеттача, шайн герзаш царна боху хьуна цо, шайн гӀазкхашал чӀогӀа герзаш ду аьлла, тешалла деш ву и. Герзаш царна тӀелеттача, и къам эша ца делира цаьрга, олу цо. Вай цхьа ши периодехь хилла ма дай вай, дуьххьалера тӀом, шозлагӀа болу тӀом олий. ГӀазкхий шозза тӀе ма леттий вайна. Ну, вай цӀе ца йоккху цо, ну, цо вай дуьйцуш дерш вай дуй, билгал долу цигахь. Цундела вай эцу агӀорне юханехьа хьа ца дерзахьа, суна хӀун лаьа хаьий хьуна, ладугӀу шуьга. Хьуна, хьан берана, хьан берийн берана диканиг хила лаьа дуй, ша мел долу хӀума цуьнан дика хила лаьа суна. Шен мохк, шен паспорт, шен ахча, шен медицина, кхечахьара цхьаъ тӀевеача лаза гӀо оьшу, цуьнан гӀо хилийта, чу ваха чоь а, аьтто болуш цӀенош дан, хӀокху нах хьаэха буьйлабеллачунна, хӀо наха цӀенош ца динехьара, вай арахьа Ӏан дезар ма дара, цара тӀе деш ма дара суна, сайн гайна ду и хӀума. Цхьа а Ӏаш воцуш цхьа спальный, укхул егӀа, егӀа дац яккхий догӀун районаш, ма йина вай, хӀунда аьлча дукха адам тӀедеана дера. Царна чу бохуьйту. Иштта Ӏа лаьа суна, иштта дезар-кх суна и, вайнахана юкъахь, вай вониг лаьаш ма дац и цхьанне. Ну, вай мостагӀчунна ца лаьа-кх вай иштта Ӏа. Ца лаьа цунна дуй. Вай чӀогӀа дуьхьал ваьлла-кх вай иштта ца Ӏайта. ТӀаккха вай мостагӀа ца хуьлий, массерий вай тӀе юхадерза ца деза, Дела, хьажа, хӀара накъост Суна гӀо дан гӀерташ ву, аса дикачун тӀе гӀерташ ву аьлла. ХӀокхо соьга, муьлхха сан нах байуьйтуш бу-кх соьга цаьрга аьлла, цхьа коьртачохь хӀума меттах даккха ца деза ша шена. Ахьа вевзаш хилар моттуьйху вевза ахьа доцург олуьйтий, ле дона, айхьа къиза лелайо ахьа цунна тӀехь дац дона, хьайна цхьа жима ахча ма деллина, и дан мегар дац ахьа, хьайн гергара стаг ву хьийзош верг. Хьан къам дӀадалахь хьо ван воцуш, хьо вуьсур ву, тӀаккха хьуна тӀехь лелор ду вукхара диснарг. Хьан къам дӀадолий, тӀаккха хьо уже под откос вохуьйтур ву цара. Иштта план ю-кх церан. Шаьш дика Ӏа лаьа царна, а вай дика Ӏа ца лаьа царна. Хьайн тӀаьхьенан ойла ахь еш вацахь хьо, хьуьца тахана хьайн гай йижчарна хьо мегаш валахь, тӀаккха, хӀунца тӀаккха иштта адамиг хӀун эр ду? Иштта вацахь, хьайн къоман ойла еза-кх. Хьан къамех хуьлуш ма ду, хьан берий, берий, берашах иштта дӀахуьлуш ма ду, кхечерий, и ма ду и къам. Вай вовшах лардан деза, вай вовшах тешаме хила деза. Вай Дала аьтто бойла массеран, лелаш шуна со. Удоговс олу-кх дона, наши командиры, начальники говорят нам, олий, гӀазкхийн маттара олу цо, что мы построим заводы, комбайны и будем жить хорошо, олий. И шен ца хууш даьллера моьтту суна цуьнан багара и дош, и будем жить хорошо. Хорошо Ӏа лаьаш воцуш адам хила ма ца хуьлий. ТӀаккха кхидӀа воьду дона, мы впервые в 20-м столетии нападём на кафиров, олий дац? Адам карзах а доккхий, вай цхьа а бахьана дац царна тӀелета, цхьанне вай йина чевнаш яра, вай могуш доцуш хилла адамаш дара, вай юхийна гӀишлош яра, вай, наоборот, хорошо Ӏа дезачохь. Цо нападём на кафиров олий, ахча хьаоьций дӀавоьду и стаг. Иштта ледеш лелош ду-кх вай. Вай дац адамаш. Удоговсан корта бац вай. Хетий шу, вай юкъара, вай мотт буьйцуш волу стаг вара шуна гӀазкхийн план чекхйоккхуш, юха шаьш вайна тӀелатийта бахьана даха гӀерташ дуй? И до Шамил Дагестан чу вахийтина санна. Хьал ду шун нохчий вай, юханехь гул ца лахь, гӀазкхаша вай гулдийр дац шуна. ХӀунда элира цо? ГӀазкхийн маттахь, гӀазкхийн программа яра и чекхйоккхуш. Элира цо. ГӀазкхаша алийтуш ду цуьнга. ТӀаккха кхидӀа о дуьненна дӀахозуьйтуш ду цара. Йо гӀазкхаша перевод йийр йолуш ю, хьовсал аьлла. Уьш бац совца гӀерташ. Уьш кафиршна шу ду шуна юкъахь до. Брюсселехь муха хилар Путина шаьш цӀенош лелхийтина, юха а дина, цхьа французский журналист, цхьа Le Monde газета юкъара вара иза, цо иштта хаьттинчунна цо дийцинарг массарна а хаьаш ду-кх, аз юха ца дийцича, приезжай к нам, мы отрежем бохуш. Аса ма, иштта и программаш вайнахана юкъахь чекхъяьккхина хӀинца хӀун хуьлу, вайна дайи, и цхьа стаг диг къам дуьхкина дӀавахи. А вай стагга цхьа ахча хьаэца, ваха а ван гӀазкхи чу дахкийта, бахьана де, дойуш берш муьлш бу? Вай, вай бераш, вай дай-наной бу-кх вай, ахь вайна оьший и тайпа? Цундела вай жимма хьекъале дахка деза дуй, вайна тахана, вайна хаа ца хууш кечдина хӀумаш ду вайна дуккха вон хӀумаш. И хенах гойтур ду шуна. Аса иштта хӀунда боху хаьий шуна? БархӀ да хьийзийна хилча, со муха теша веза хӀинца кхидӀа хир дац аьлла, мичахь ду и доказательство, мичахь ду и гӀазкхи дохко бовлар, мичахь аьлла цаьрга бехк ма биллуш аьлла. Муьлхха вай бехке деш Ӏаш бу-кх уьш тахана а цхьана хӀокху дуьненна хьалха. ХӀуъа дина, до Францехь цхьана корта баккхийтина а дац, цхьа любой хӀума карадой, ледо Америкехь а дона, эца марафонехь цхьа нах лелхуьйтий, вай Ӏалуш дац боху цара и хӀума ца дича. ТӀаккха Асалнян бохуш йолу хӀума боьхо ма ю, тӀаккха хабар дийца йолу, хьовсал уьш коьрташ ца баьхча, адамийн Ӏалуш бац бохуш, иза а ю церан проект, и Асалнян, цо яц бахахь. Иштта хьал ду нохчий. Вайна зе бай хила а ца хуьлу цунах. Вай, вайна зе ца хуьлучу агӀор некъа тӀе дӀадаха деза вай. Вай маьрша йоцуш йолу пачхьалкх яьккхина вай дӀахӀиттахь, вайн дуьненнех накъостий а бина, вайна баха аьлла ду, нохчийн къам чӀогӀа хьекъал долуш ду, нохчийн къам гергарло лело хааш ду, тешаме ду. Вай гӀазкхашул чӀогӀа хӀокху къобалшна, къаьмнашна вай дукха дезар ду шуна, вай гергарло лело лаар ду шуна царна. Уьш ша ма ду адамаш, царна адамаш деза. Царна а хаьа шуна, гӀазкхи иштта, Но уьш царах кхоьруш бу. Царах ца кхоьруш болу вай дуй, уьш мел деза хета хаьий шуна хьуна. Инзар цецбевлла Ӏаш ма бу уьш, уццал жима пачхьалкх хьажахь, дуьхьал яьлла царна. Ядерный держава ю, плюс юкъул доккха герз ду церан, хӀокхеран да дац. Цундела аьлла яра шуна, Жак Ширакаш дуьххьалера тӀем тӀехь вай нах гагина, церан журналисташ бара, 100 эзар догӀна нохчий хьавагӀахь, 100 тысяч тӀелацалаш аьлла. Церан хилла волу французский президенто. И цо аьлла дера, царна хуьттаренна гӀазкхаша, эцна учителийн корта боккхуьйту. И мостагӀашна гӀо деш волу стаг, Делан дуьхьа, со цунах ца кхета шуна. Сан чуьра валахь, и мила валахь, и со ца кхета иштта адамех, дуй. Хьал ду-кх вайга а дерг, хьекъале дахка деза вай, вели шуна со. Да, цхьа хӀума ду, цхьа обычно вай нохчий сам, цхьа любой хӀума аьлча, цхьа вовшийн къинтӀера болуш иштта гӀуллакх. Ну, къоман цо зулам дина делахь дуй, къинтӀера вала йиш йолуш вац, цо хӀун а дуьйцахь. Къоман зулам дина саг ву и Удугов. Дай-ваший лойла цунна до. Иза дан ас цунна до. Иштта и корта баьккхинарг вай къоман зулам дина саг ву и дац. И бахьана долуш тахана вай дон ӀобогӀуш, тахана вай Франци хьавогӀуш волу вай беженцаш палаткаш цу месяцами, годами палаткаш чу Ӏохкуш бу. ТӀе а ца лоцуш дуй Францехь. Къоман зулам дина цо. Дай-ваший лойла цунна. Иштта дуккха а ду иштта. Къоман зулам дина саг извинений ехий бесполезно, церан извиниться дарий, къинтӀера бовлуш яц. Иштта санна болу нахана къинтӀера нет. ХӀунда аьлча къоман дина зулам ду иза. ТӀаккха иштта цхьа дац, разделять надо это, хета суна дац. Къоман зулам деш волу саг, в любом случае, маца муха цо хӀуъа а дой дон, къинтӀера невозможно, нельзя. Цуьнан тайпана даже дуй, Делан неӀалт хуьйла. Иза ала деза царна. Иштта хиъна ас, иштта дара царна, хӀунда аьлча вай дон тӀом дӀабаьлча, вайна царна, вай миска наха, цхьа хӀума, цхьа хир ду мотташ вай, вай мича доьлху техь аьлла, вай миска ма дара вай. Миска, меца хӀаллакдина. Массо а хӀума ата-ата Ӏодиллина дон. Мича дигира цара вай? Куда они нас завели? Дуй, юха цӀийла кершийра цара вай. Вай дай-ваший лойла церан. Иза а ду-кх ас цаьрга. Хетий, хӀунда тӀаьхьа де бохучаьрга а дуй. Вай конституци кхакхуссиге цаьрга а тӀехь. Жамбулант вуй, я цунна цӀа вуй. Цхьа хӀума цига хьалхайна, цхьа оьпа. Оьпа санна ду, цхьа умничать деш, цхьа хӀума цига суна йовзуш яц. Иштта ас нахана Делан неӀалт ала деза, къоман дон зуламе болу наха. Невозможно, нельзя их простить, дуй. Цара къоман дина хӀума ду иза. Видите, иштта ала деза, это надо полностью зафиксировать дина, тӀечӀагӀдина дӀаӀотто дезаш ду иза. Къоман зулам диний цо. Всё, это уже юкъе дӀаваккха веза, дуй, дӀататта веза и таг. Видите, ну, иштта хета-кх. Цо термер ца дина хӀума, хӀинца цо аьлла долу дешнаш, журналистике дӀадуьйцуш ма варий Путин. ХӀинца Мовлади бахьана долуш байина болу нах, цхьа шобай цуьнан тухуш ца хилчий, цо эзаршка нах халкъ ма байтина. Цуьнан вукху дан вовшах а тоьхна дац цо дина долу хӀуманна тӀехь. Цо дукха адам ма дайтина, цуьнан пожизненный чекхъер йоцуш, ма хуьлу велчий тӀехь, цуьнан сурт дӀа а тоьхна арестехь, хила везаш стаг хуьлу-кх и догӀун, оццул дукха адам халкъ ма дайтина цо. Именно цуьнга дӀа а алийтина, цуьнан дешнаш вукхарга дӀа а аьлла, оправданного дайар хилийта дац, цхьа Соловьёв олуш цхьа хӀума ду-кх, кредит доверия олий. И кредит доверия ма яьккхина цара, вай цхьа халифат яхийтча бай, от Чёрного моря дӀа хӀун динарг, муьнан динарг бохуш. Цо ца юьйцу, ма ца юьйцу цаьрга. Всё, вопрос закрыт, мочить в сортире бохуш. Гевна шена хууш а, дуьйцуш волуш а, хӀара артист хилла дац, артисто муха дуьйцур дара, иштта дона ролик ратта ма йира цо цига, аллиг цхьана цу хӀуманна тӀехь вай бехке доцуш. Чевнаш дӀаерзо ма ца дитара цара адам. Шайн вуьйн гӀишлош меттаяло ма ца битара цара. И Мовладис гӀо ма дира цунна. Цундела и велчий цхьана цуьнан портрет арестехь а долуш, И Делан неӀалт просто муха оццул чӀогӀа ала деза ца хаьа суна, оццул поколение дӀадоьдуш хуьлу цуьнан. ХӀунда аьлча цо нахана шел гӀоле болу, шен къоман тешаме болуш, йоӀарий, кӀентий байийтина эцу накъосто. И санначо. Вообще бехк-гунахь воцуш волу, хьалхаваьлларг, наха хьалха а ваьккхина, нах реза а хилла, хьо хьан ду, хьо тхан ву аьлла дӀахӀоттийна волу стаг, цуьнан цхьа хӀума ала гӀерташ бу. Ала дезаш берш Ӏадда битина дац. Цхьа хӀума къадара ас. Вай нохчий всю жизнь разный хилла а бу. Разный бу, каждый районехь шай-шай диалекташ йолуш хилла. Вай вовшахкхеталехь дон, вай лам чохь дон, вай дон дац вай. Иштта вай шай-шай мохк болуш, шай-шай лам болуш, иштта хӀиннах ду вай. Иштта цхьа барт хилла дуй, вовшийн барт а дахана. Цхьа барт хилла, иштта нохчий ду вай аьлла хаза. Вовшахкхетта шай дон, шай закон, шай законаш долуш, шай дон Ӏадаташ долуш, шай закон долуш, законна Ӏаш ду вай. ТӀаккха дон, тахана оцу нахана примерно дон, ладда ас, цхьа дац хӀинца. И хӀума дицдина стаг вуй хӀинца. ХӀинца примерно дон, и Саталинский, Сасатлинский хӀуй я. Цунна ахча хеташ нохчий бу примерно дац. Цунна ахча хеташ ву тахана гуш ма ду, массо а хӀума хьагучудаьлла, всё равно и Сататлинский, и Саталинский цунна ахча хеташ нохчий бу. Изза бу уьш дуй. Изза и Саталинскан суьйли бу-кх уьш дац. Не, удугон дона, тахана дона подражать деш, я удугон везаш нах бу-кх. Изза удугон ши-кх уьш дац. Но цхьа хӀума ду. Вай хӀун а дийцахь, вай цхьаьна Ӏий дезаш ду, вай барт хила безаш бу. Видите, вай всё равно цхьаьна Ӏий дезаш ду вай, вай цхьана махка Ӏаш ду. Вай барт хила беза, барт боху хӀун ду? Мы всё равно должны друг друга дуй. Цхьа уважать деш, короче, вовшийн дон дац. Иштта хила дезаш, ну, цхьаъ вукху важа ӀатаӀош вуй, важа ву, хьал Кадыровс ду, я за рулём, шена дуьхьал ваьлларг свой, чужой, на дороге не стой ду, дац, всех ду. А, и чекх ца долу. И санна лело тагга ша мехка волу дуй. Ша мехка волу дуй. Цундела Жохаров цхьа хӀума хӀун дира? Тахана цо шена лично, шена, шен тайпана дона, зулам ца дира цо. Он, дац, нохчашна дуьхьал ца велара и дац. Хотя вала йиш йолуш вара иза. Он мог бы это сделать, цунна хьекъал кхочур дара. ХӀунда аьлча он знал, ший дӀавахча, ший тайпа, ший тукхум, ший тайпа цу нохчашна юкъа Ӏе безий. А Кадыров, он, видишь, он попутал. Цундела Кадыров хӀун хир ду? Предсказание цхьа я еш яц, цу хьалха баханарш иштта дӀабахана. И Кадыров цуьнан тайпа дӀагӀур ду. ХӀунда аьлча он всех дуй, дехьа-сехьа ду, дац, эзаршкахь нохчий бойуш. Уьш Ӏойтур бац. Вай нохчаш. Вай разный ма ду. Цундела ша лелош волу хьаким валахь, кхин валахь дона. Нохчашна зулам дан ма гӀерта. Ма де зулам. Тахана хьайга ахча, рицкъа дар бохуш. Власть яр бохуш. Нохчашна зулам дан, нохчий байа хьо гӀерташ волчу. Дехьара, сехьара, зуда, йоӀ, любой цо хӀаллак ма бина дукха нах. Видите? Цундела ваххабисташ мы не приняли. Нохчаш шаьш тӀе ца лецара и ваххабисташ. Иштта цкъа а шозза даьхкина гер дуй, вайга иштта дӀа ца хьакхийтира. Вайн дага ма догӀу. Видите? Ваххабисташ цхьаъ дийр дай, тӀом ца баьлла балар, цхьаъ дийр. ХӀа-хӀа. Нохчаш просто ара а бевлла, и ваххабисташ дӀахьокху герх просто. И тӀом ца баьлла балахьара дуй. Иза аьлла хета-кх суна лично. Видите, нах молчали, молчали дуй, ну, шайна тӀе дечиг доккхуьйтуш, ваххабисташ держать, не, это, нохчаш всё равно рано или поздно гӀоьттина дуй. ДӀайоху гира и ваххабисташ всё равно. Видите, хӀинца а йоху гира Дала мукъалахь. Вай тешна ду цунах. Со-м ву цунах тешна. Никогда нохчалла Ӏатаьлла дац цаьрга. Никогда нохчо дӀа а даккхур дац. Иза ма вац. Повторить дийр ас, может, кто-то не понимает. Ну, то, что я думаю, ну и представь, я коммунист, да, с ног до головы коммунист, ну, Завгаев ещё. Представь себе, да, объявили независимость. Иш ма бара дӀаболийнаш. Представь, да, как это с ног до головы коммунист объявил, да, независимость. И мне кажется, да, и они хотели полностью независимость, дӀакхайкхийта нах гулбина, нохчашна тӀе печать тохийтина дуй. Всё, мы независимы. И автоматически цхьа гармонично войти в Россию дуй, и дан гӀерташ бара уьш аьлла хета суна. ТӀаьхьа-тӀаьхьа гучудолу-кх и. Ну, Жохар хьа а вийна, цхьа де Дала вайх къинхетам беш ву Дала. Оцу Жохаро раз и дӀа и нах дон выбрать вина, и до сих пор дон мы не вошли в эту Россию, дуй. Иза доккха хӀума ду шуна просто, доккха хӀума ду шуна иза. Видите? Вот. И я гӀерташ вара со дац. Дукха. Вай 1 миллион хилча, уьш 30 хилча. Мохка бу церан боккха. Делахь оцу дуьнено маьӀ-маьӀӀера пачхьалкхаша, царна гӀо ца динехьара, церан гӀуллакх иштта дӀагӀур дацара. Дуьххьара цара дуьхьало йира. Эццал цаьргахь болчул ницкъ боцуш дуьхьало вай а ма йирий, уьш 30 миллион бу, вай 1 миллион бу. Ну, цара дуьхьало йой хиъча, гӀо ма дирий царна дон, гӀо дина, хӀинца кхидӀа а гӀо деш бу царна. ХӀора до Ӏарбошкара а даже гӀо хьайоьцу шайна, гӀо деха дӀа а боьду шайн цхьа барт бан, кхечахьа. Иштта хӀокху дуьнен тӀехь масал ду иза хьаэца, вай а гӀо деза вайна, вайна Ӏарбошкара хир долуш дац, или гӀазкхашкара хир долуш дац. Всё, эцу тӀе дӀадирзина, кхечу агӀор дӀадерза дезаш ду вай. Кхечу къаьмнашка дац иштта. ТӀаккха вайна хӀокху дуьнен тӀехь цхьа барташ йо кху хӀуманна тӀехь. Иштта цац вай долу хьолехь, вай долу хӀуманна тӀехь, вай цхьа бартер мел ялахь иштта предлагать деш, уьш просто так дийр а ма дац и вукхара гӀо. Иштта эцу хьолехь ду-кх вай тахана, дуккха адам арадаьлла а ду оцу Нохчийчуьра. Вайнах ма бай чохь берш. Иштта и гергарлонаш ду-кх вай лело дезаш. Украинчу лелош долу масал хьаэца, хӀинца свежий вайн гуш дерг ду и. Дуьнено леладой хиъна вайна хӀинца. Иштта эцу тӀехь дӀадаха деза-кх вай, дой. Вай юхадовла, дӀасадала вай меттиг бан бац вай. Вай дуьтуш дац цара, вай Ӏад Ӏийчий, вай Ӏад ца Ӏийчий, вай Ӏад ца Ӏийна вай деш хӀума дац, но дуьтуш дац-кх вай. Маьрша хьан латта тӀехь ваха вуьтуш вац-кх хьо. Нефть цаьрга дӀакхехьийча, Ӏебаш бац-кх уьш вайх. ДӀахьуш Ӏаш ма бара уьш царна, новкъа еш цхьа а да ма вацара. ТӀаккха шайн цхьа царна ловзар ма дай и, вайна сингаттам, баларш, къизаллаш вайна кхочуш ю. Царна цхьаболчарна ахча а хуьлуш, эцу тӀехь вайна и хила, и къизаллаш хӀумаш лелийна, шайн догӀана дӀа яхтанаш а оьцуш, шайн золотой унитазаш а деш, дӀалелаш бу. Вай санна адамаш ду уьш. И совдаьккхина хӀума дацара, и ахча ду-кх цаьргахь, и кехаташ, вай дай а дойуш, къизалла лелош вайна тӀехь. Цундела хӀокху дуьненна яга иштта шорта арадаьлла адам ду вай, хьекъал долуш нах бу вай. Да, жуьгтиш иштта шаьш лелийча, цара а дина-кх и, иштта массо а меттехь гергарлонаш дӀаса а туьйсуш, хӀунда аьлча уьш даим хьийзош хилла дера. ХӀинца боху цара шаьш, ваьхьарг вистхилалаш шайга, боху цара. И масал дезара-кх вайна иштта хьаэца хӀинца. накъостий болуш вай чохь иштта церан санна, вайн тӀееттачу хенахь геннара земля-воздух ракеташ дохьуна, отбить деза, железный купол йолуш, вай ма ду иштта адамаш. ДӀахӀитта дезара-кх вай дохьуна. Иза гӀазкхий дохьуна идеологи тӀера дӀа а девлла, иза гӀазкхаша и арабский, и ваххабизма, аша какая идеология Саудовской Аравии аьлла, аша дӀаяздахь Google чу, цо шуна выдать дийр ду ваххабизм аьлла. Дика описать йийр ю цара, муха кхоьллина, хӀунда кхоьллина бохуш дац шаьш. Хьалха ду. Османский импери хилла, церан салафизм хилла лелош. Иза дӀа а тоттуш, шайниг тӀе хьаладоккху хӀума лелош. И 1922 года, где-то 23 года юххе Османский импери. ХӀора оцу и салафизм дӀайоккхуш, шайн цхьа идеологи кхуллу и ваххабизм. Цара чу охьаяздина ду-кх и церан официально ю-кх и дуй. Церан конституци Къуръан, сунна ю, тахана лелаш ерг. Иза юкъахь церан ваххабизм ю. Иза тӀехь паччахь кхоьллина цара, и нефть даккхале хьалха. Нефть вообще хьала а даккхале, американцаш, англичанаш цара да а далале, и хӀума а дина шайна, иза тӀехь паччахь кхоьллина, цхьана фамили кӀел ялийна цара, Сауди. Сауди фамили кӀел а ялош иза, юха догӀу нефть хьакарийначу хенахь, 1927 годехь, гӀазкхаша, англичанаша признать деш пачхьалкх хуьлий, всё равно шайн пачхьалкх оцу цхьана фамили кӀелахь хьаялош ю цара, Сауди аьлла. ТӀаккха шайн шайхаш хуьлуш, шайн до хинчаш хуьлуш дӀабоьдуш бу-кх уьш, дуй? Важа къам а иштта цхьа дехаш ду церан, царна цхьа жима хӀума а кхочуьйтуш. Нефть шайна хьадерзийна цара. Оцу идеологи ма ю цара юкъавоьссина йолу ваххабизм. Эццахь и Кааби тӀехь долу и движени шайна тӀеерзийна цара. Уьш инзаре иштта бехаш бу, а биснарш иштта бехаш бац церан. Важа нах буй церан, иштта беха вош санна, хӀунда кхочуш дуй? Оха кхоьллина ю хӀара пачхьалкх бохуш, иштта дӀабоьдуш бу-кх уьш, дуй? ХӀинца тахана Сауди цӀарах хьайогӀуш ю-кх и. Церан идеологи, церан ваххабизм ю, узаконить йина цара. Ну, адамана ругательный хета бах цара, нийса боху цара хета. Цара салафизм аьлла, иштта чуйиллина и дац, кхечарна иштта дӀахозуьйтуш ю. Ну, суфизм цара признать ца йо. Хьалха османский хенахь хилларг, кхечуьнга тӀе дуьйла боху цара адамега. Ну, вай арабаш хила ца ло-кх вай хӀинца, уьш кхин нах бу, царна мегаш дерг вайна ца мега, вайна мегаш дерг царна а ца мега. Цхьаьна ца доху вай хӀума. Церниг вай тӀедуьллуш хилча, вайниг дӀадаккха дезаш хуьлу-кх вай. Иза юкъе вай гӀиллакхаш цхьаьна догӀуш ду. Вай гӀиллакхаш а дуй, уьш а дӀадаха дезаш хуьлу вай, и тӀеэцна. ХӀунда аьлча цара шайна яздина йолу идеологи тӀехь, ваххабса полностью тӀеэца боху цара. Даже Къуръан чу аят даьхкина цара иштта: «Не ту часть, которая тебе нравится, а полностью надо заходить», боху. И Къуръан, и Сунна. Но факта шаьш лечкъош дац цара, ваххабизм ю боху шайн. Вайна ца йоху-кх. Вайчун тӀехь йиш йолуш нах ма дай вай. ХӀунда кхера дезаш ду Ӏарблашах? Цара шайн яздочу нах шайна яздина цара, тахана вайга тӀелаца, тӀеэца бохуш. ГӀазкхий бу вайн переводчикаш книгаш чу етташ. Церан идеологи хьаяц. Вай хӀунда кхера дезаш ду, вай хӀума дӀадахьа? Вай хьалха дӀа ма даьхьа. Вай хӀинца селхана томар суфизм лелош Ӏийна нах ма ду вай. Кхечохь ламаз а деш, наха кхобучо марха а кхобуш. Цхьаболчара шен, сайн гина долу дера, олу аса, йиш яц цо шен ваша армехь хилча, цуьнан тӀера кхо марха а кхобуш. Армехь болчу нах ламазаш деш бацара, я цӀа баьхкича а ца дора цара, ну, армехь вовшах а ца дора. Даьхкина нах ма ду вай. ХӀинца чу тоьхна ю-кх вайна идеологи, дуьненна хьалха вай беха. Именно ваххабизм ю цаьргахь ду да, су да аьлла дац, хӀокху дуьненна ца еза хууш. Цундела вай Вай дайшех вешан воцуш волу стаг дац цо, хьан шениг хьаэца хьан дайша, хӀума яц, шаьш ду, кхахь. Нах массо а агӀор Ӏеха а беш, биг гӀерташ бу уьш, хьаволчо ша Ӏеха а войту цаьрга дона. Вайх беш бац уьш, ле вай культура а ца еза, цхьа хӀума шайниг вай признать ца йо цара. Вай цхьатера дац, вай босса а бац цхьатера, вай мохк а бац цхьатера, вай мотт а бац цхьатера дуй, вай гӀиллакхаш дац цхьатера. Дона-м цхьа а дона. Цундела боху ас, вайниг дӀа а даьккхина а бай, хьан тӀелаца йиш йолуш дац кхин. Нохчалла дӀа а лелош, юха юккъера хӀара а лелош, цхьаьна догӀу боху, и харц дерг ду дац. Хьо баккъал Къуръанах тешаш валахь, хьо аят бохург деш валахь, полностью заходить боху цо иза, да, полностью, не ту часть, которая тебе нравится. Хьанна хӀара тӀе лоцу ас, хӀара ца лоцу ас, хӀара леладе ма баьхьара, ма леладе ца баьхьа бохуш, шеггара, хӀумаш тӀе а даьлча, дӀа а ца воьдуш. Да. Иштта хьолехь доккху вай, ваххабизм аьлла дош аьлла дера вайса. Тера официальная, тера религия юкъахь, тера идеология, и цунах дӀахӀоттийна пачхьалкх ю-кх цара, дуй, шайн дуьхьа. И цхьанхьа вай да дац цигахь, вай ойла еш бац уьш, вай муьлш ду баш, вай бала болуш бац уьш. Шайна Османский империя гара юха повторяться до шуна ас. Хьаяьккхина, важа юхуш ю, шайн пачхьалкх кхолла гӀиртина уьш иштта. Кхолла а кхоьллина цара, именно шайн фамилия цӀарахь. Иза тахана Ичкери аьлча, цхьана фамилия цӀарахь ма яц и, ле Джохари яц и, ле кхечуьнан яц и, ле Масхадов яц и. Цара йина-кх иштта шайн. Эс тӀаьхьа цхьаьна ца дохку вай. Вела шуна со. Жуьгтий шайн пачхьалкх кхолла гӀертачу хенахь, уггар хьалха, шайн цхьа а легальный а боцуш, туркойн махкахь, Грецехь, массо а меттехь, Англехь, шайн баьржина лелаш болу, Ӏаш болу, таро йолуш, дукха яккхий таронаш еш, кӀезиг таронаш еш, Теодор Герцль идея, дуьххьара цара кхоьллинарг йинарг банк ю, банк еза аьлла. Цара шайн просто, да, без оглядки, оцу банке, и банк создать ян гӀерташ, ша условия цо ша дерриге и дан а дина, цхьа копейка шен киснахь ахча доцуш. Хаза несан чӀогӀа ахча жуьгташа вовшах тоьхна. Больше крупными суммами, кӀезиг-кӀезига. И дина оцу Ӏабдул-Хьамидина юьхьехь лелаш болу хьаькамаш, тахана оцу гӀазкхашна юьхьехь лелаш ма буй, иштта хьаькамаш шайна цу жима копейка кхуьйсучарна. Тахана вай иштта цхьа хьекъал кхаьчна, цхьа банк кхоьллина, цхьа хӀума а дина. Иштта масал ду ас далош дерг, кхетий? И шайн пачхьалкхе, шайн халифате, проекте юкъе ахча цхьана удвоить дан, вложить дина, шайн пӀелг бухуш, чисто шен кисан, шен семья, цуьнан тунош, семейка ю-кх, и тунош аьлча, нуц хуьлу-кх, йиши, младотуркаш, хьол Париже, цара младотуркаш хӀиттош хан ю-кх. Шайн семейкин пӀелг нуц даже, йиша даже, когда почувствовал, что в карман, в свой дом идут деньги, они готовы были облапошить, и всё равно этого богатства у нас много, никто не узнает. Иштта гӀазкхашна юкъахь болуш ворхӀ-тӀа. Цхьа хӀума дан тахана, иштта хьекъал кхаьчна. Аренца хилчи, цӀа хилчи, масал, иштта масална аьлла боху ас. Банк еза, кхин а еза, ахча а деза, таро а еза. Уггар хьалха барт хила беза-кх. Цхьана хӀуманна тӀе а даьхкина барт ца хилча, банкех дан хӀума дац, ахчех дан хӀума дац, цхьана хӀуманах дан хӀума дац. Барт ца хилча. Барт мичахь бу? Нохчалла тӀехь бу. Нохчийн пачхьалкх, къоман пачхьалкх, шен нохчийн национальный государство Кхолла еза там дальше уже. Для начала первый ши цхьа проект хир ю, как управлять государством, какие там полномочия. А дальше уже время покажет. И главное, хьалхабевлла лелаш болу нах цӀена хилчарна дог ойла цӀена йолуш, шен къоман дуьхьа арабевлла лелаш хилчарна, со сийман тӀехь бевлла а боцуш, миччахь бохк бала кийча арабевлла а боцуш болу нах вовшах а кхетта, къоман барт а хила, и къам оцу наха хьакховдийна болу некъана реза а хила, вай дӀадахча, пачхьалкх хиларх вай. Хьекъал долуш шорта нах бан ма буй вайн, образованиш йолуш, экономика хууш, кхин а хууш, государственникаш бу, кхин а бу тахана вайн. Оха чохь къамел деш уьш бацахь, вай Ӏаш болу гӀаланашкахь уьш бацахь, цхьанхьа бан ма бу, вай къоман юкъахь бан ма буй уьш, вай дуьненна мел ду баьржина бу. ЦӀерачарна юкъа именно Ӏедал ца хилча, оцу цӀахь долу къоман юкъехь карор бу. Хьалкхуьуш кегий нах бу хьекъал долуш, нет-нет. Аьлла шуна со. Да, Ӏарбой акхаро ю ду, дац. Цара цхьана язйина книга тӀе дан бац. Цара и нефть духкуш, и хьакхийша, и до, у них даже банк не было. И гулдеш ду, цхьана подвал чу дӀадуттуш хилла цара и ахча дац, уже даьхкаш дууш. И опять же англичане им дац, там, подсказали, что банкашка вахьдилла туда-сюда дац, акхаро юуш ду. А нохчий ду, тахана суна лично ду, и янза и шича яло, иза и хӀун дер. Нус чу а хаийна, базаре гиш яц, иза и важа яц. И сайна хезча, уже къамел дан волавелла со ду, дац. Тахана ду, кӀезига нохчалла хьуна делахь. Хьалла вай Дагестане хьабаьхкачу заманчохь. Каждый шара ду, 500 йоӀ йица оцу. 500 йоӀ луш хилла царна, дагестанцаша. ТӀаккха хьайн нохчий хьо валахь, хьайн нохчий дог хьоьга далахь дуй. И хӀуманаш дуьйцу юкъабаьлла уьш. И цу хенахь ду, дац, вай дай буй, вай дай. Цу хенахь ду, вай дайша хӀун аьлла цаьрга? Вай дайша аьлла ду, хьан книга тӀе язйина ду-кх иза. Всё хану будет, когда нас не будет, аьлла-кх нохчаша дуй. ЙоӀарш, хӀоккхул йоӀар хьаелла еза аша, хӀоккхул даьхний дала деза ма аьлла дуй. ТӀаккха тахана, опять же, вайн тахана тӀекхаьчна ду и хӀума. Тахана вай ответ муха хила деза? Цу хенахь дӀалуш йолу хьайн чуьра хьалакхиъна йоӀ дӀа муха ло? Иштта ду хьуна хьайн дагаца, каждый нохчичо шен дагаца ду хьуна, дай иза. Тахана ду хьуна цара йоӀарий дӀа а туьйлуш, Ӏийна бу и суьйлий. Вай нохчаша, вай йоӀарий дӀа ца телла царна цхьана дена. Тахана и баха цара. Опять же, они к этому приводят, дуй. Хьайн девешин йоӀ яла мегар, хьайн вешин зуда хьаяла мегар, хьайн ду хьуна кӀентан зуда хьаяла мегар. ХӀан-хӀа, вай дац, вай нохчий ма ду. Цундела коротко и ясно, чётко ответ хила дезаш ду царна, дуй. Шуна царна луъучу тайпана вай ответ дала деза царна. Жёстко, жёстко давай. Видите, иштта аьлла хета суна, дуй. А бусалба дин, со бусалба ву, со зикар деш ву тахана, дуй. Вай ду хьуна бусалба дин ду хьуна, иштта буйна а долу латтийна, дуй. Хьал ца долуьйтуш, охьа ца долуьйтуш. Видите, и хьадисаш, иштта цу хенахь хууш нах ма бара. Видите? Цу тогда тоже знали много, много были. Шайна хуийла, муллаш бац, они не говорили, что они знают. Они говорили, иза къайлахь хьан вуна дер, кхераме жайнаш юкъахь ду, ха. Цунна ответ, уьш кхераме жайнаш, вуна дер бохуш, иштта ответ луш, отталкхуьйту беш ду, иштта ду, вай дайша ду, дац, латта деш дара дуй, иштта къамар тӀера хьа а лаьцна. Дуй? Иштта вай латто деза. И къамелаш ца юьйцуш цаьрга. И ваххабизм, идеология, ас хьастагӀа хьахийра иза, хӀинца кхин цхьа оза хьахор ду ас и, хотя хӀинца кху чохь кхо саг бен вац, со а цхьаьна. ХӀинца бахам ца хаьа суна уьш. Делахь запись йича ладугӀуш санна хаза тарло. По соотношению сайн хене хьаьжжина, суна дагадогӀуш дерг ду. ТӀаккха соьл баккхийчарна дагадогӀуш, ещё на несколько лет вперёд хууш ду и. Суна хаьа и хилли, но я это не застал, как бы по возрасту, как бы, я это не знал. Но потом, когда-то чуть попозже, я знал, что это ещё с тех пор шло, с середины 80-х. Но я застал это в конце 88-го, 89-м году. Вай хӀинца хьо Фатхьи чу веача, иштта хьан чу деана начало цигахь ю моьтту вай. На самом деле, хьол гӀалахь, уггар центрахь, цхьа доьзал чохь, семья чохь вообще бераш нохчийн мотт ца хууш. Вообще нохчийн мотт ца хууш, а? Родительш хьол обкомехь, совминехь, массо а меттехь болх беш, всю жизнь хьол компарти кистан удостоверениш долуш, шайн жизнь ламаз, корта, нохчийн агӀор тухур ца хууш. Родительш болуш, чуьра доьзалш. Цара хьаэцна, царна цхьаммо, ну, цара хьадеана дара-кх, цара хьадеана дара-кх, церан родительш через какие-то каналы уже продвинутые, ну, зовут, кто был тогда там, Завгаевщина, тӀехьара, сехьара, ца хаьа суна уьш, муьлш хилла. 88-й, 89-й годах в центре города была молодёжь, сан хенара чуть постарше, уже на этой идеологии. Ну, иштта нахана юкъахь уьш къаьсташ бацара, уьш буй ца хаьара, иштта вовшах кхаьчна, квартира чохь иштта ламаз деш цхьана жамаӀат. Иштта чӀогӀа къайлаха иштта нет, кӀеззиг яра литература а цхьа. И шадерг къамел ешар, всё на русском языке. Крачковский перевод долчу Къуръан дара цу хенахь лелош. А потом, ну, это очень замаскированные ячейки были. Вот это были все дети обкомовских вот этих министров, кабинетов, короче, Компартии, ЦК КПСС. А когда вот этот Фатхьи, важа Абдул-Малики, Абдурахмани, цхьа Сирири, когда они появились, вот тогда они как наружу вышли, эти ячейки уже в люди, нахана юкъехь гучубовла, потихоньку гучубовла уже 91-й, 2-й годашкахь, жим-жимахь гучубовла белира уьш, но в общем, массово нахана после Первой войны бен, дукхахчарна после Первой войны бен ца бевза, ца хиъна уьш, ю хӀума. Ну, оно начиналось где-то с 86-го года. А я её застал в 88-м, 89-м. Я лично сталкивался с ними, проводил время, сан йийсархой хилла дара цигахь, всё, баккхийберш там чуть постарше, ну, не младший однозначно. Это самый младший мой возраст был и постарше. А откуда, кто их, эту программу им приносил, я не знаю, но факт, что их родители все были компартии, члены компартии, обкомовские. И весь этот костяк находился в самом центре Грозного, вот этих обкомовских домах, цигашка Ӏаш бара уьш, самый кура школашка, гӀалахь самый образцовый школашка доьшуш дара церан бераш, что цхьаболчарна хууш а хир ду, и это для кого-то это, может, и не новость, а для кого-то это покажется странным, а глупость вицал хетар ду аса. Факт ю-кх иза. Вот там же, тахана хьаэцча, вот этот же, и Темиш велахь, кхин велахь. Они тоже тех времён люди. Именно цхьа Темиш хилла цхьа. Лабазановна, некъ маршрут Джовхарин, и дӀа муха ваккха веза, дуьйцуш ша, Телеграм, радио мак, Телеграм чохь дуьйцура цо сих-сих. Цо муха дуьйцу, Джовхарин, советчи муха Лабазанов дӀаваккха, Лабазанов личный журналист волуш лелла волу. Цуьнан карманный журналист волуш, цуьнан и продвигать веш лелла волу. Муса аса. Хьажа, ас напомни, и шен ца хууш санна вист, и пропустить дина, и тема цо. А я в этой квартире присутствовал. Цу чохь шаьхӀид Хьажа волуш. Со жима ву просто, цу хенахь Муса даже не знает, со цигахь хилла, ца хилла, со мила ву в то время. Иштта, типа, он как бы отзывался, иштта дика кӀант вара, сан баккхийчу нахана сагӀина ахча делира цо, хьажа ца баха дӀа а. Цо нахана делла долу ахча, церан юьйцу цхьа разборкаш яра, и нах бай мегар дуй, даций, бусулба динехь хӀара дуй, важа дуй бохуш, цхьа ШаӀид Хьажа а валийна, хьалакхийло волу, Лобзика хьалакхийло, тӀаккха хӀара Тем Муса, хӀорш цига лакхара хьалакхийларан бац уьш, ну, и там Калинский цу агӀор цхьана тайпана, кхечу тайпана бу уьш, ну, цигахь Ӏийна бу-кх уьш в детстве. Нах бай мегар дац, бусулба цхьана а агӀор бехк боцу стаг вий мегар дац, иштта бохуш, и къамел деш, и снимать деш, и шен, цу чохь и Муса а ву, ну, Муса тоже молодой человек тогда. Лобзик ву хьала а даьккхина, по 600 долларов, цу дуьхьал ШаӀид Хьажин кисана таӀийра цо и 600 долларов. Ӏад Ӏаш ца хилча, типа, хӀун дан деза аьлла, иштта цхьа с юмором, Ӏад Ӏаш ца хилча, хӀун дан деза цунна аьлла. ШаӀид Хьажа 600 долларов кисана дина тӀаккха. Ну, Ӏад Ӏаш ца хилча, цхьа ца дича дара дац аьлла, 600 долларов кисана дилча. Потом он раздал цунна цу чохь хилла болу, цунах тера болу, мулакрати баккхий нахана. Как раз шайн хьажа ца баха дӀа а на карманный расход аьлла, всем по 600 долларов. Я лично там присутствовал. А Муса, когда рассказывал эту историю, он это пропустил. Я ему напомнил это в этом эфире. Может, кто-то помнит, я не знаю, этот разговор. Напомнить, а, да, хилий, хьажа шен даг ца догӀу, хила баха, хила хир ду, может быть, всё возможно, сюжет чӀогӀа ма дуй цо. Цхьа воккха хилар, ну, и цунна ца хадийча хууш а, всё равно цхьа ларамица, вист до последнего. держаться дорас, но хӀинца цо лелош дерг, оцу парта, царна видеош йохуш, царна дезарг дуьйцуш. Шел проклятие уже открытую. Вон уже. Всё уже ушло на ниже плинтуса. Всё уважение. И возрастное, и любое. Эца Мусас до хьалха цо юьйцу хенахь, 80-й годехь шаьш жамаӀаташкахь дӀаса ламазаш до яцахь, со вообще кхетта вац эца хенахь цкъа хеза. Гина а даже дац, просто хеза а дац. Цхьа дечо ша цхьамма иштта дара ламаз деш дуй. Баккхий нах гина ламазаш деш дац. Это именно Абдул-Ваххаби литература, 88-й, 9-й года, кегийчу наха, сан нийсархой бу, ас буьйцуш бу кегийчу наха, сан тахана 51 лоруш ду вала. 13, 15 шо, 16 шо кхаьчча, 16 шо кхачаза, 15 шо кхачаза. Жима саг ву-кх со, школа, последние годы школы. Это самый кегий деш тхо ду. Там уже постарше, да, другие. Уьш дукха бац, уьш массо, но и Абдул-Ваххаби литература уже цу хенахь лелаш ю-кх вай гӀалахь. ЖамаӀат ламазаш деш ду, ну, квартираш чохь. Ну, это чӀогӀа законспированный иштта хӀума дара иза. Муса Темишев суьйцург вообще кхин хан ю. Эцу хенахь иштта ахьа юьйцу хан яц, хеза дац, делахь вай. Муха хилла. Цо цхьа институтехь доьшуш долуш дуьйна дӀа бохуш ма дийцарий цо? ДагадоагӀа. Цундела ма боху ас, хьалха хилли, суна ха ма хаьа, и хилли, ну, просто со цу хенахь, я свидетелем я не был, но я знаю, что это было. Это было, всё шло через КГБ. Ну, совместно это шло через, это шло с этих, с арабских стран, но только через КГБ, ведь чудо ма дац. В начале 90-х первым уже открыли двери, Турцию, Египет, там, Малайзию, на обучение исламский дешар. ДӀасабаха уже. Выпускники 90-х, 91-го уже открылись двери желающим уехать учиться ислам дин, бусалба дин Ӏамо. Иза уже 89-й год, уже железный занавес дӀа а йоьлуш, паломничество туда-сюда дӀадевллаш, Завгаев ву выступать деш, буьйцуш. И уже всё, да. Мы уже начали сталкиваться, да. Минимум хьаьжи цӀа бахча, арабаш гуш. Хотя царна гуш берш берг арабаш ца хуьлу, но арабаш хуьлу до эца каба доча, церан белхалой бу, шаьш Ӏарбой цига лелаш бац, эца чохь белхалой бай. Убошникаш, Бангладеш, и къаьмнаш ду. Иштта кхечу пачхьалкхера хьабаьхкинарш. Хаджи баьхкина нах, Индонези, Бангладеш, да, да, да. Малайзи. Вистхиларх со ваьлла, юкъа велахь, перебивать ваха цунна ничего. Сан кхин ала ма дац, суна Ца хаьара-кх иштта КГБ царна связанный дуй церан. Ну, хьан гучудолу-кх и дона иштта. Цунна дуьххьара цо дуьйцучу хенахь, хьалха-хьалхочохь, телеги чохь хабар дуьйцуш вара. Цунна ца хаьара-кх иштта дуй, цунна моттара цо цхьа от себя шаьш лелош хӀума дуй, шайна цхьа девзина хаза даьлла. Ас кхечу агӀор хилла-кх цара лелош дерг. ТӀаккха дӀадаккхар дац и, бохуш, тахана дӀадаккха гӀерташ цхьа а ма вац и, ле малх дӀататта гӀерташ вац цхьа а, ле бутт кхечу агӀор хьабалийта гӀерташ вац. Просто адамана ма-дарра довза, вай цхьаьна ца догӀий цара царна долу хӀума. Церан идеологи вай просто ца йоккху, вайн тамехь дац-кх, вайн товш дац-кх, вайн юкъахь церан хӀумаш дуй цара лелош, царна мегаш долу хӀумаш вайн мегаш дац, лиъча наха магуьйтур дац, нохчаша дуй. Просто ца хаар дара-кх шадерг. Бахара цо, Ӏад де тӀе, хье ма де бохуш вара, со ца кхетара цо, и хӀунда боху. Амма хьийдеш цхьа а вац, адаман просто ма-дарра хӀума дӀадовзуьйтуш ду. ХӀара иштта ду. Хьуна цхьа агӀо гайтина, обратная сторона медали хьуна гуш яц, дон. Эца агӀора и хьайн чохь болчу наха гайта йиш йоцуш, дуьйцуш долу хӀума санна масал далош база хилча, хьа а эцна, чу муха хьур ю? Иштта гӀуллакхехь ма-дарра хьайн чохь дийца йиш йоцуш долу хӀума дац, хуьлийла ма дац и дон, Делера хуьлийла ма дац и иштта хӀума. И Деле цӀена ву оцу хӀуманна, просто адамаш дон, шайгара цхьа хӀумаш дина, нах Ӏехо шайн цхьа гӀуллакх чекхдаккха хӀоттийна хӀума ду-кх цара. Дала мукъ лахь адам тӀаьхьакхуьйр ду, адам кхетар ду, Дала аьтто бойла-кх вай дон. Дикачу мел долу хӀуманна тӀехь, вон хӀуманна гена дагӀийла-кх вай дон. Дела шун цӀа. ГИМО боху, хӀун ду хаьа, аббревиатура, верхта ГИМО боху. Иза суна иштта. Леха, кхахеш шуй? ГИМО дешна, дукха дешна буй цу хенахь нохчий цац вай. Эдла хил, ну, умные люди, грамотные. И там ГИМО уже, через ГИМО, там кто-то там, это, Оца умники, познакомился. Умницы. А, Москва. Кто-то там познакомился с этим. Ну, это всё под контролем КГБ. И доьшуш бохуьйтучарна цхьа поверхностная стиль, эца идеологи чуьра хӀумаш дуьйцу цара, хоьтту цара, заданеш хуьлу цара, как домашнее задание. Экзаменехь чекхболчу нахана. Иза юха цара юкъайиллина, СИЗО чохь гина-кх суна. Умники, умницы олуш программа ю-кх церан дуй. ГИМО буй, иштта кхидӀа дальше бохуьйтучу нахана. Шайн разные пачхьалкхашка бохуьйтуш, церан пачхьалкхехь долу хӀумаш Ӏамош. Гина-кх суна. Походу, вай шиъ бен ца висина моьтту, но чохь кхин цхьа а вац моьтту, дерг дӀабахий. Цунах бу дӀасабевлла лоьху гина. Наб кхетта хезна, иза лоьху гина тхойша ворхӀ даллалц Ӏуьйранна ваьхна. Йоху дийнахь со доьгӀна а вац, лоьху муьштал сурт наб кхетча тера ду цунна. ТӀаккха са доӀа хӀума далуш вала. ПаргӀат хила тӀаккха со аравар ву. Мегар ду тӀаккха. Со марша Ӏойла. Ӏаш валахь, дӀаарвала, дӀаарвала вайша тӀаккха. Мегар ду тӀаккха делахь, марша Ӏойла, буьйса декъала йойла. Амин, буьйса декъала йойла, марша Ӏойла, диканца хезийла вай, диканца гойла вай, гойтийла вай. Лоьхург хьо хезаш валахь, и кху чохь хезаш ца валахь, дӀайуьйр аша. Марша Ӏойла, Ӏадика йойла. Буьйса декъала йойла массеран.